4819, S. L. 4820, Bruis Prob 11. De Forma e Lucianos. 4821, Lib de Calumnia. Formosae calumninia vacant, dolimus alios melior loco positos, fortunam nobis novercam illis, and 4822, Invidimus sapientibus, justice, nisi beneficius assidu amorem extorquent. Solos formosos amamus eti primo volu aspectu benevolentia conjungimer, eti eos tanquam deos caulimus, libentius iis servimus quam aliis imperimus, majorem, and 4823. For me majestatem barbari verenter, nec alii majors quam quos eximia forma natura donata est, Herod, lib 5. Curtius G. Arist. Polit. 4824, Serm. 63, Plutarch, Vit. Aegis. Brysonius Strabo. 4825. Virtue appears more gracefully in a lovely personage. 4826, lib 5. Magna operum non alios capax putant quam quos eximia specie natura donavit. 4827, lib de Vitus Pontificum. Rom. 4828, lib 2. Cap. 6. 4829, Dial. Amorum. C. 2. De Magia. Lib 2. Canub. Cap. 27, Virgo Formosa et si opido pauper, abund est dotata. 4830, Isocrates plures obi formam immortalitatem adepti sunt quam obi reliquas omnes virtuts. 4831, Lucian Tom. 4. Charidemon. Capulcri, marito apud deos et apud homines honore effecti. Muta commentatio, quavis epistola ad commendandum efficacior. 4832, lib 9. Various hist, tanta formae elegantia ut abie nuda, and 4833, Esdras, 4. 29. 4834, Origen hum. 23, in num. In ipsos tyrannos tyrannidum exercit. 4835, Illud cert magnum ob quod gloriari possent Formosae, quod robustus necessarium sit laborar, for temporiculus se objecir, sapientem, and 4836. Majorum vim habet ad commendandum forma, quam accurat scripta epistola. Arist. 4837, Heliodor. Lib I. 4838, Knowles. Hist. Tersica. 4839, Daniel in Complaint of Rosamond. 4840, Stroza Filius Epic. The king of the gods on account of this beauty became a bull, a shower, a swan. 4841, Sect. 2, Mem. 1, Sub. 1. 4842, Stramatum L. Post captam Trojam cum impetu feriter, ad occidendum Hellenum, stupor adio pulchritudinis corruptus utiferum exciderit, and 4843. Tante formae fut ut cum vincta loris, feris exposita forae, equorum calcibus obterenda, ipsis gementis admiration fut, later annulurant. 4844, lib 8. Mules. 4845. If you will restore me to my parents, and my beautiful lover, what thanks, what honor shall I owe you, what provender shall I not supply you? 4846, Ethiop. L. 3. 4847, Athenaeus, lib 8. 4848, Apuleius or Asino. 4849, Shakespeare. 4850. Marlowe. 4851, O.V. Met. 1. 4852, Ovid. Met. Lib 5. 4853, and with her hand wiping off the drops from her green tresses,
thus began to relate the loves of Alpheus. I was formerly an Achaean nymph. 4854, Leland. Their lips resound with thousand kisses, their arms are pallid with the close embrace, and their necks are mutually entwined by their fond caresses. 4855, Angerianus. 4856. Si lunge aspicions haec urit lumen divos ac homines prop, cur urir lena nequit. Angerianus. 4857, we wonder how great the vapor, and whence it comes. 4858, Edom anger. 4859, obstupiat mirabundas membrorum elegantiam, and EP 7. 4860. Stobaeus e Greco. My limbs became relaxed, I was overcome from head to foot, all self-possession fled, so great a stupor overburdened my mind. 4861, Param ab fiut quo minus saxum ex nomini factus sum, ipsis statuis immobiliarem me facit. 4862. Vetters Gorgonis fabulum confinxerant, eximium formae decus stupidos redens. 4863, Hor, Ode 5. 4864, Marlowe's Hero. 4865. Aspectum virginis spont fugit in sana sphere, etiam possible existimens ut simul eam aspicere cas possit, eti intra temperantia metas se contener. 4866, Apuleius, L. 4. Multi mortals longes itineribus, and 4867, Nick Gerbil. L. 5. Achaia. 4868. I. Secundus Basiorum lib. 4869, Museus illa autem bene morata, per idem quocunc vagabator, sequentum mentem habebat, e oculos, eti corda verorum. 4870, Homer. 4871, Marlowe. 4872, Perno didascalo dio. Idle Latin. Donut. A gasp. Bartheo Germano. 4873, Propertius. 4874, Vestium splendor et elegantia ambition incessus, Donis, Cantilinis, and Gratia Matapissae. 4875. Prae cateris corporis proseritate et egregia indole mirandus aperbat, citeri autem capti aegis amore videbanter, and 4876, Barisonides, EP 10. 4877, Tom. 4, Dio. Meritor. Respicientes eti ad formam aegis obstipescens. 4878. Incaridimo sapientiae marito pulchritudo prefertur et opibus. 4879. Indignum nihil est troas fortes eti achievos tempori tam longo perpessos esse labor. 4880. Digna cadem facies pro qua vel oberat Achilles, vel Priamus, belli causa probanda fut. Proper. Lib 2. 4881, Coecus ca Helleni formum carpserat. 4882, those mutinous Turks that murmured at Mahomet, when they saw Irene, excused his absence. Knowles. 4883, in laudem Helleni erat. 4884, Apel. Miles. Lib 4. 4885, Seacon. B.S. 13. 4886, Curtius, L. 1. 4887, Confessi. 4888, Seneca. Amor in oculis orator. 4889, Ovid Fast. 4890, Plutarch. 4891, Lib de Pulchrit. Jesu eti Mariae. 4892. Lucian Charidemen supra omnes mortals felicissimum si hac frui possit. 4893, Lucian Amor. Insanum quid dam ac furibundum exclamans. O fortunatus im deorum Mars capropter hanc vinctus fuisti. 4894, O.V. Met.
L. 3. 4895. Omnes di complexi sunt, et in uxorum sibi pedierant, nat comes devenir. 4896, Gut cum lux noctis effulgit, omnium oculos incurrit, sic antiloquus and. 4897, Dolivit omnes ex animo muliers. 4898. Nam vincit edi vel ignum, verum cassae qua pulchra est anacrian, 2. 4899, Spenser in his Faerie Queen. 4900, Achilles Tatius, Lib 1. 4901, Statum ac eam contemplatus sum, oxidi, oculos a virgin avertir conatus sum, sed illi repugnabant. 4902, Pudet dicera, non syllabo tamen. Memphim veniens me visit, e continentiam expugnavit, quam ad senectutum usque servarum, oculis corporis, and. 4903, Nunc primum circa hanc anxious animi herio. Aristonides, EP 17. 4904, Verb. Ain. 4. She alone hath captivated my feelings, and fixed my wavering mind. 4905, Amaranto Dio. 4906, Camasque ad speculum disposuit. 4907, Imag. Polystrato. Si illum saltem intuiris, statuus immobiliarem te faciat, si conspexeris eam, non relinquiter facultas oculos ab ea amovendi, abducit te alligatum quocunc volurit, utiferum ad se trahir ferent adamantum. 4908, Plot. Merc. 4909. In the Knight's Tale. 4910, Ex debita totius proportion aptake partium composition. Piccolominius. 4911, Hor od. 19, Lib 1. 4912, To Eunuch. Act. 2, Sen. 3. 4913, Petronius Catall. 4914, Sophocles. Antigone. 4915, Jo. Secundus B.S. 19. 4916, Loetius. 4917, Arandus. Vallis Amoenissima e duobus montibus composita niveus. 4918, Ovid. 4919, Fall, 77. Dapsiles Hylers Amato Res, and 4920, When Cupid Slept. Caesarium aureum habentem, ubis psyche vidit, melenc ex ambrosia servicem inspexit, crines crispos, purpureas genas candidasque, and Apuleius. 4921, In laudem calvi, splendida coma quisque adulter est, illicit aurea coma. 4922. Venus ipsa non placeret comis nadata, capite spoliata, si qualis ipsa Venus cum fut Virgo omni gratiarum coros tapata, e toto Cupidinem populo consonata, baltheo soa cincta, cinema fragrans, e balsama, si calva processerit. Placera non potest volcano suo. 4923, Arandus. Capillae ricia Cupidinus, silva cedua, in qua nidificat Cupido, sub cujus umbra amores mil modis se exercent. 4924, Theod. Prodromus amor. Lib 1. 4925, Epist 72. Ubi pulchrum tibium, bene compactum tenuem pedum vidi. 4926. Plot. Cass. 4927, Claudus optimi rem agit. 4928, Fall 5. Si servum viderint, aut flaterum altius cinctum, aut pulver profusum, aut histrionem in sinem traductum, and 4929, Mi pulchra fader currere forma, verum luculenta, nostra est. Petronius Catall. De Priapo. 4930, Galen. 4931, Calcaninus Apologus. Quae pars maxime desiderabilis. Alias frontum, alias genas, and
4932, Inter Foeminium. 4933, Hensius. 4934, Sunt enim oculi, Praecipui pulchritudini seds. Lib 6. 4935. Amoris homi, duces, judices et indices cum memento insanos sanant, sanos insaner cogunt, oculatissimi corporis excubitors, quid non agunt. Quid non cogunt. 4936, Ocelli carna. 17, Cujus eti lipsius epist. Quast. Lib 3. Cap. 11. Meminit obi elegantiam. 4937, Cynthia prima sui miserum me sepido celis, contactum nullis anticupidinibus. Propert. L. 1. 4938, in Catellect. 4939, De Sulpicio, Lib 4. 4940. Pulchritudo ipsa per occultos radios in pectus amantis diminans amiti re formam insculpsit, Tatius, L. 5. 4941, Jacob Cornelius Amnon Tregode. Act. 1, SC 1. 4942, Rosi formoseram oculis nascunter, e hilaritas vultus elegantiae corona. Philostratus delicius. 4943, Epist et in delicius, abi et opignationem relinque, quam flamma non extinguit, nam ab amore ipsa flamma sendet incendium, quae corporum penetratio, quae tyrannis haec. Andc. 4944, Loetius Panthea. 4945, Propertius. The wretched Cynthia first captivates with her sparkling eyes. 4946, Ovid, Amorum, Lib 2. Eleg. 4. 4947, Scut. Hercle. 4948, Calcaninus Dio. 4949, Iliad 1. 4950, History Lib 1. 4951, Sans Relation, Folios 67. 4952, Montoine. 4953. Amor per oculos, nares, poros influens, and mortals tum sumapir fascinantur quando frequentissimo intuitu acium dirigentis, and ideo si cosnitor polit oculorum, and 4954, spiritus puriors fascinantur, oculus se radios emittit, and 4955. Lib de Pulch. Jess. Ed March. 4956, Lib 2. C. 23. Color triticum referent, crine, flava, acrobus oculis. 4957. Lippi solo intuitu alios lipos facient, e padet una cum radio vaporum corrupti sanguinis eminere, cujus contagion oculi spectantis inficitur. 4958, Vita Apollon. 4959, Comment. In Aristot. Probable. 4960. Sic radius accord percutientis missus, regimen proprium repetit, coar vulnerat, per oculos e sanguinem inficit et spiritus, subtili quadam 6. Castile. Lib 3. De Olico. 4961, Lib 10. Causa omnis id origo omnis praescendis doloris 2ds. Isti enim tuae oculi, per meos oculos ad intima delapsi precordia, acerrimum mais medullas commovent incendium, ergo miserere tuae causa parentis. 4962, Licias in fedri voltum in hiat, fedris in oculos Licii scintillas suorum defigit oculorum. Cumque scintillis, and sequitur fedris Licium, quia seor sum petit spiritum, fedrum Licias, quia spiritus proprium sedum postulat. Verum Licias, and 4963, Demonia in quitque in hoc eremo nupera curbant. 4964, Castilio de Olico, L. 3. Fall. 228,
oculi ut melitas in insidias semper recubant, e subito ad visum sagittas emittent, and 4965, nec miram si reliquos morbos ca ex contagione nascunter considerimus, pestum, pruritum, scabium, and 4966, Lucretius. And the body naturally seeks whence it is that the mind is so wounded by love. 4967, in beauty, that of favor is preferred before that of colors, and decent motion is more than that of favor. Bacon's Essays. 4968, Martialis. 4969. Multi tacit eopinanter commercium illud adeo frequens cum berberis nudis, ac praesertum cum foeminis ad libidinum provocare, at minus multo noxia illorum neditas quam nostrarum foeminarum cultus. Osum asseverare splendidum illum cultum, fucos, and 4970, Harmo. Evangel. Lib 6. Cap. 6. 4971, Serm. De Concept. Verb. Physiognomia virginis omnes movit ad casitatem. 4972, 3. Cent. D. 3. 3 quetzales. Miram virgo formosissima, sed anemone concupita. 4973, Met. 10. 4974, Rosamond's Complaint, by Sam. Daniel. 4975, Aeneas Sylve. 4976, Heliodor. L. 2. Rodolph Thracia tam inevitabili facino instructa, tam exact oculis intuens attraxit, nisi in illum cas incidicit, fieri non possit quin capertor. 4977, Lib 3. De Providentia, animi fenestri oculi, eti omnis improba cupiditas per ocellos tanquum canales introit. 4978, Buchanan. 4979, Ovid de Arte Amandi. 4980, Purse 3. Saturday. 4981, Vel centum chariles ridere puteret. Mazouche of Hero. 4982, Hor, O.D. 22 Lib 1. 4983, Eustathius, L. 5. 4984, Montoine. 4985, Tom. 4. Merit, Dio. Exornando Cypsam eleganter, facilum eti hilarum esse gerendo erga cunctos, redendo suave ac blandum quid, and 4986, Angeriames. 4987. Vel si forte vestimentum de industria elevator, ut pedum ac tibiarum pars aliqua conspiciator, dum templum aut locum alicum adierit. 4988, Sermon, quat non foemini. Viris cohabitant. Non locuta es lingua, sed locuta es gressu, non locuta es voci, sed oculis locuta es clarius quam voci. 4989, Jovianus Pontanus Bayer. Lib 1. Ad Hermionem. For why do you exhibit your Milky Way, your uncovered bosoms? What else is it but to say plainly? Ask me, I will surrender, and what is that but love's call? 4990, De Lucio Vestium Discurs. 6. Nihil aliud deus nisi ut preco vos precedit, and 4991. If you can tell how, you may sing this to the tune a Sogelder blows. 4992, Ossen. Epic. 28, Neither draped Diana nor naked Venus pleases me. One has too much voluptuousness about her, the other none. 4993, Plin. Lib 33. Cap. 10. Gampus ben nudum picturus appellis, amore aegis illiquitus est. 4994, in Tyrenes convivius nudi muliers ministrabant. 4995, amatoria miscendis vidit, et in ipsis complexibus audit, and immersit in Cupido in pectus virginis.
4996, Epist 7. Lib 2. 4997, Spartian. 4998, Sydney's Arcadia. 4999, De Imad. Mulier. Cultu. 5000, Discours. 6, De Luciu Vestium. 5001, Petronius Folios 95. Quo spectant flexi comi. Quo facies medicamina trita et oculorum mollis petulantia. Quo incessus tam compositus, Enc. 5002, they take a year to deck and comb themselves. 5003, P. Aretine. Hortulanus non ita exerciter vicendis hortis, eques equus, armis, nata navibus, Enc. 5004, Epist 4. Sonus armillarum bene senantium, odor unguentorum, Enc. 5005, Tom. 4, Dial. Amor. Vascula plena multi infelicitatis omnem meriatorum opulent iam in haec impendent, dracens pro manilibus habent, cayutinum vir dracens essent. Lucian. 5006, Seneca. 5007, Castilio de Aulic. Libi, mulieribus omnibus hoc imprimis in votis est, ut formosi sint, autsi reipsa non sint, vidianter tamen esse. Edi qua part natura diffut, artis supicias adjungunt, unde illi faciae unctions, dolor et cruciatus in arctandis corporibus, and 5008, Ovid. Epist. Med. Jasoni. 5009, A Distorted Dwarf, in Europa. 5010, Modo Caudatas Tunicas, and Bossus. 5011, Scribanius Philosophi Christ. Cap. 6. 5012, Eunuch. Act. 2, Sen. 3. 5013, Stroza Phil. 5014, Ovid. 5015, S. Daniel. 5016, Lib de Victimis. Fracto incessu obtuita lascivo, calamistrata, cincinnata, fucata, recens loda, purpuricita, pretioso que amicta palialo, spirans unguenta, ut juvenum animos circumveniat. 5017, Orat. Inebrios. Impudenter so masculorum aspectibus exponent, insolenter comas jactantes, trahunt tunicas pedibus collidentes, oculoque petulanti, risu effuso, ad tripudium insaniens, omnem adolescentem intemperantium in esse provocans. Inc in templis memoriae martyrum consecratis. Pomerium civitatis officinum fecerunt impudentia. 5018, Hymno Veneri Dicato. 5019, Argonaut. L. 4. 5020, Vit. Anton. 5021, Regia Domo Ornatuc Certantes, ccac formum suam Antonio offerentis, and cum ornatu et incredibili pompa per sidnum fluvium navigerant orata pupi, ipsa ad similitudinem veneris ornata, puelli gratia similes, pueri cupidinibus, Antonius ad vicem stupefactus. 5022. Amictum clamid et coronis, quum primum aspexit neminem, ex potestate mentis excidit. 5023, Lib de Lib Prop. 5024, Ruth, 3. 3. 5025, Cap 9. 5. 5026, Jove, Saturday 6. 5027, Horth Lib 2. OD. 11. 5028, Cap 27. 5029, Epist 90. 5030. Quicquid est boni moris levitate extinguitor, in politura corporis mulibus mundicius antecessimus calores meretricios viri sumimus, tenero et mali grado suspendimus gradum, non ambulamus, nat. Quast. Lib 7. Cap. 31. 5031, Liv. Lib 4. December 4th. 5032,
quid exultas in pulchritudine pani? Quid gloriaris in gemmis ut facilius invites ad libidiniosum incendium? Mat. Bossus de emotor. Muli. Cultu. 5033, Epist 113. Fulgent manilibus, moribus sordent, purpurata vestis, conscientia penosa, cap. 3, 17. 5034, de virginali habitu, dum ornari cultius, dum evagari virgins volunt, desinant esse virgins. Clemens Alexandrinus, lib de pulcher. Anime, ibid. 5035. Lib 2. De cultu mulierum, oculos depictos veracundia, inferentes in oras sermonem Dei, annectans crinibus jugum Christi, capit maritis subjiciens, sic facile id satis iritis ornati, vestit vos serico probitatis, vicino sanctitatis. Purpura pudicitiae. Caliter pigmentati deum habibitis amatorem. 5036, suis habeant Romani. Lascivias, purpurissa, ac cerussa ora perungant, fomento libidinum, e corrupte mentis indicia, vestrum ornamentum deus sit, pudicitia, virtutis studium. Rossus plautus. 5037, sollicitiores de capitis sui decor quam de salute, interpectinum et speculum diem perdunt, consignors esse malant quam anesturiores, e rempup. Minus turberi current quam comum. Seneca. 5038, Lucian. 5039. Non sic furious de Gallis, not Papirius de Samnitibus, Scipio de Numantia triumphavit, ac illa esse vincendo in hac part. 5040, Anacreon. 4, Solomon tumor orum. 5041, Acer tecum si vis vivere amicum. 5042, Theognis. 5043, Chaloner, L. 9. De Republican Ong. 5044, Uxorum ducat deneen, Andc. 5045, Ovid. 5046, Epist 14 formum spectant alii per gratias, ego pecuniam, Andc. Any mihi negotium faces. 5047, Cacerit argento, frustra uditor argumento. 5048, Juvenalis. 5049, Tom. 4, Merit. Dial. Multos amato res regecit, quia pater aegis nuper mortis, ac dominus ipsi factus bono rum omnium. 5050, lib 3. Cap. 14. Cos nobilium eo tempori, sibi aut filio aut nepoti uxorum accipir cupiens, oblatum sibi aliquam propinquorum aegis non exciprit obvius manibus. Quarum turbum exciverat e Normania in Anglium aegis rei gratia. 5051, Alexander Gaginus Sarmat. Europe. Descript. 5052, Tom. 3, Annal. 5053, Libido statum deferbit, fastidium capit, e quat in ea tantapir atomavit aspernator, etiab egritudine liberatus in angerem incidit. 5054. De puelli voluntate periculum facere solis oculis non est satis, sed efficacious aliquid agira opertet, ebique etiam machinam alterum ehibra, itac manus tange, digitos constringe, ac interstringendum suspira. Si haec agentem equo se animo ferit, nec facta hujus modi aspernabiter, tum vero dominum appella, ejus colum suaviare. 5055, Hungry dogs will eat dirty puddings. 5056, Shakespeare. 5057, Tatius, lib 1. 5058. In mammarum attractu, non aspernanda inus jucunditas, etiatractatus, and 5059, Mantuum. 5060, Ovid. 1, Met. 5061. Manus ad cubitum nuda, coram astans, fortius intuita, tenuum de pector spiritum ducens, digitum meum presit, edi bibens pedum presit, mutui compressions corporum, labiorum commictions, pedum connections, and eti bibit eadem loco, and
5062. Epist 4. Respexi, respexit et, illa subridens, and 5063, vir. Ain. 4. That was the first hour of destruction, and the first beginning of my miseries. 5064, Propertius. 5065, Ovid. Amor. Lib 2. Eleg. 2. Place modesty itself in such a situation, desire will intrude. 5066, Romi vivens flor fortuni, idia opulentiae me, itis, forma, gratia conversationis, maxime me fesserunt expedibulum, and 5067, de Aulic. Lib 1. Folios 63. 5068. Ut adulterini mercatorum pani. 5069, Busbeck. Epist. 5070, Paranympha in cubiculum adductat capillos ad cutum refrabat, sponsus inde ad eam ingressus singulum solvat, nec prius sponsum aspexit interdiu quam ex illa factus esset pater. 5071. Serm. Kant. Concub. 5072, Lib 2. Epist. Ad filium, e virginum et matrem viduum epist. 10. Dabit tibi barbaculus quispium manum, sustentibit los sam, e presis digitis aut tentabiter aut tentabit, and 5073. Locator alias nudibus, e quicquid matuit dicera, significabit effectibus. Inter bas tantas voluptatem elesibras idiom ferias mentes libido domat. Difficile inter epulas servitor pudicitia. 5074, Clamor vestium ad se juvens vocat. Capillae facialis comprimunter crispati, singulo pectus arctator, capillii vel in frontum, vel in oras defluent, paliolum interdum cadit, ut nudet humros, e quasi viteri nauurit, festinem sealit, quat volens detexerit. 5075, Serm. Kant. Concub. In sancto et reverendo sacramentorum tempori multas occasions, ut illis placant ca eas vident, pravant. 5076, Pont. Bea. L. 1. 5077, Descre. Brit. 5078, Residential est blanda caner, discant cantere puelli pro facie, and Ovid. 3, de art. Amandi. 5079, Epist L. 1. Cum loquitur les, quanta, o dii boni, vocis aegis dulcido. 5080, the sweet sound of his voice reanimates my soul through my covetous ears. 5081, Aricinitas, Lib 2. Epist. 5, Quam suave canit. Verbum audax dixi, omnium quos vidi formosissimus, utinam amare me digniter. 5082, Imagines, si cantantum audieris, ita demulsibir, ut parentum et patrii statim obliviscaris. 5083, Edel. 18, Nec sane ola sic cytheram pulsare navit. 5084. Amatorio dialogo. 5085, Puellum cythera canentem vitimus. 5086, Apollonius, Argonaut. L. 3. The mind is delighted as much by eloquence as beauty. 5087, Catullus. 5088, Parnodidascalo Dio. Idle Latin. Interpretation Jasper. Bartheo. Germ. Fingebam honestatum plusquam virginis vestalis, intubar oculis uxoris, adabam gestis, and 5089, Tom. 4, Dio. Merit. 5090, Amatorius sermo vehemens vehementis cupiditatis incitatio est, Tatius L. 1. 5091, De luxuria et deliciis compositi. 5092, Aeneas Sylvius. Nulla machina validier quam lecto lascivi historii, sep etiam hujusmodi fabulis ad furorem incenduntur. 5093, Martial.
L. 4. 5094, Lib 1. C. 7. 5095, Eustathius, L. 1. Pictures parant animum ad venerem, and Horatius ad residential venerias in temperantur traditor, nam cubiculo sua sic specula dissiter habuis disposita, ut quocunc respexicit imaginum coitus referrent. Suetonius vit. Aegis. 5096, osculum ut phalangium inficit. 5097, Hor. Venus hath imbued with the quintessence of her nectar. 5098, Heinsius. You may conquer with the sword, but you are conquered by a kiss. 5099, Applicomi illi proximius et spis diosculata segum pedo. 5100, Petronius Catellect. 5101. Catullus ad lesbium, de mihi basha mil, dane centum, and 5102, Petronius. Only attempt to touch her person, and immediately your members will be filled with a glow of delicious warmth. 5103, Apuleius, L. 30. Edi Catellect. 5104, Petronius. 5105, Apuleius. 5106, Petronius Procelios ad Circem. 5107, Petronius. 5108, Animus conjunctor, edi spiritus etium noster per osculum efflut, alternatum se in utrias corpus infundendis commissent, anime podius quam corporis connexio. 5109. Catullus. 5110, Lucian. Tom. 4. 5111, non dat basha, dat nera nectar, dat roars anime suaviolentes, dat nardum, thymumc, cinnamumc et mel, and secundus bs. 4. 5112, Eustathius lib 4. 5113, Catullus. 5114, Buchanan. 5115, Ovid. Art. M. Eleg. 18. 5116, Ovid. She folded her arms around my neck. 5117, cum capita liment solitus morsiunculus, edi cum mammillarum presiunculus. Lip. Od. Ant. Lec. Lib 3. 5118, Tom. 4, Dial. Meritor. 5119, Apuleius Miles. 6. Eti unum blandientis lingui ad mulsum lunge melitum, eti post lib 11. Arctius eam complexus capi suaviari jamque peritor potentis oris in halitus cinemio et accursantis lingui alis in nectario, and 5120, lib 1 adverse. Jovan. Cap. 30. 5121. Oscula consumpsit, si non etc. sumpsit, and 5122, corpus placuit meridit sui tali ex arca, ac illique vacabat cruci adfigi. 5123, novae ingenium mulierum, nolent, ubi velis, ubi nollis capient ultro. Ter eunuch. Act. 4, SC 7. 5124. Marlowe. 5125, Pornodidascalo Dial. Idle Latin. Donet. A gasp. Bartheo Germano. Quamquam natura, eti arte iram formosissima, isto tamen asta tanto speciosier videbar, quat enim oculis cupidum eager prebitur, multo magis affectus humanos incendit. 5126, quo majoribus me donis probatiobat, eo pejoribus illum modis tractabam, any basium impetravis, and 5127. Comes de Monte Turco Hispanus has divination sua parties misit, jussic paramanter orare, uti hoc qualicunc donum soa nomini excipias. 5128, his artibus hominum ida excantabam, ut pro me il ad omnia perudas, and 5129, Tom. 4, Dial, Merit.
5130, relicto illo, eger ipsi interim faciens, eti omnino difficilis. 5131, sicas enim nec zalotipus irascitur, nec pugnat aliquando amadier, nec perjurat, non est habendus amadier, and totus hic ignis zelotipia constat, and maxime amores innescuntur. Sed si persuasum illi furit te solum habira, elangesit illico amor suus. 5132, venientem vidibis ipsum denua inflammatum et prorsus insanientum. 5133. E sic cum fear de illo disparissum, post mensis quatuor ad me redite. 5134, Petronius Cattle. 5135, Imagines Deorum. Folios 327. Varios amores facit, quos alica interpretanter multiplices affectus et alessibras, alios puellos, puellas, alatos, alios poma aurea, alios sagitas, alios lacios, and 5136, Epist lib 3. Vita Paulia Remedy. 5137. Meritrix speciosa sepit delicacius stringera calla complexibus, e corpora in libidinum concitato, and 5138. Camden in Gloucestershire, Huic praefuit nobilis edi formosa abatissa, Godwinus comes in dole subtilis, non ipsum, sed sua cupiens, reliquit nepotem sum forma elegantissimum, tanquam infirmum donec reverteriter, in strut, and 5139. Alimpiger regem addit, abatissum edi suas preegnans ediset, exploratoribus missis probat, edi iis ejectus, a domino sua manerium accipit. 5140. Post sermons de casu soa suavitate sermons conciliat animam hominis, menunc inter colloquia et risus ad barbam pretendit et palper copit servicem suam edi osculari, quid multa? Captivum ducit militum Christi. Complexura evanescit, demons in air monachum riserunt. 5141, Chorea circulus, cujus centrum diab. 5142, multi and imputicae domum rediere, plures ambigui, melior nulla. 5143, terpium deliciarum comes est externa saltatio. Nec cert facil dictu quae mala hinc vices horiat, e quae periat, colloquia, monstrosus, incandidos gestis, and 5144, Jove, Saturday 11. Perhaps you may expect that a Gadatanian with a tuneful company may begin to wanton, and girls approved with applause lower themselves to the ground in a lascivious manner, a provocative of languishing desire. 5145, Justin. L. 10. Adunter instrumenta luxurii, tympana et tripudia, nec tam spectator rex, sed nequiscii magister, and 5146, Hor. L. 5. Od. 6. 5147, Havard vita aegis. 5148, of whom he begot William the Conqueror. By the same token she tore her smock down, saying, and 5149, Epist and Cas non miratus est saltantem. Cas non vidit et amavit. Veterum et novum vidi Romum, sed tibi similem non vidi Panarida, Felix ca Panarida fruter, and 5150. Principio Ariadne velos sponsa prodit, ac sola recedit, Proteans illico Dionysius ad numeros cantante tibia saltabat, admirati sunt omnes saltantem juvenem, ipsaque Ariadne, uti vix paturit conquiescer, postie vero cum Dionysius em aspexit, and ut autumn surrexit Dionysius, erexit simul Ariadnem, Lyspec specter gestis osculantium, et inter se complectentium, ca autumn spectabant, and ad extremum videntes eos mutuis amplexibus implicatos et jam ad thalama maturos. Ca non duxerant uxors jurabant uxors se ductorios, ca autumn duxerant consensus equis et incitatus, uti stem furenter, domum festinerant. 5151, lib 4. De contemned. Amoribus. 5152, ad initium epist.
57. 5153. Intempestivum enim est, eti nuptias abhorrens, inter saltantes pedagricum videre sinum, eti episcopum. 5154. Rem omnium in mortalium vita optimum innocenter accusor. 5155. Quae onstam voluptatem respisit, aut corporis exercitium, contemni non debet. 5156. Elegantissima residential est, quae eti mentem acute, corpus exerciate, e spectantes oblectit, multos gestis decoros docens, oculos, oras, animum ex ec demulsens. 5157. Ovid. 5158. System, Moralis Philosophiae. 5159. Apuleius. 10. Puelli, puella ec virenti Florenci tacula, forma conspicui, vest nitidi, incessa gratiosi, Graecanicum saltantes pyrrhicam, dispositus ordinationibus, decoros ambitus inerabant, nunc in orbum flexi, nunc in obliquum serem connexi. Nunc in quadrum ciniati, nunc in separati, and 5160, lib 1. Cap. 11. 5161, vit. Epaminondi. 5162, lib 5. 5163, read p. Martyr Ocean Decad. Benzo, Lirius Hackluit, and 5164, Angurianus Erotopedium. 5165, 10 leg. Tau gamma rho tau omicron iota alpha tau eta sigma pi epsilon delta nu epsilon kappa alpha, and Hujus causa opertuit disciplinam constitui, ut tam pueri quam puelli chorea celebrant, spectentric ac spectent, and 5166, aspectus enim nidorum corporum tam mares quam feminas irriter solit ad in norms lascivii appetitus. 5167, Camden Annal. Anno 1578, folios 276. Amatorius facidius et elesibris exquisitissimus. 5168, Met. 1, Ovid. 5169, Erasmus egl. Mil me siculus errant in montibus agni. 5170, Verg. 5171, 58 Lichius. 5172, Tom. 4, Merit. Dial. Amare se jurat et lacrimator desit cuxerum me ducere vel, cum pater oculos classicit. 5173, Cum dotum alibi multo majorum aspiciat, and 5174, or upper garment. Quem Juno miserata vest contexit. 5175, Hor. 5176. Degeravit illa secundum supra trigesimum ad proximum Decembrum compleceram sesi. 5177, Ovid. 5178, Nam donus vinciter omnis amor. Catullus 1. L. 5. 5179, Fox, Act. 3, SC 3. 5180, Catullus. 5181. Perjuria redetta mantem Jupiter, e ventos irrita fore jubit tibble. Lib 3. E6. 5182, in Philebo. Pejorantibus, nis di soli igniscunt. 5183, Cattle. 5184, Lib 1. De contemnis amoribus. 5185, Dial. Idel argentum ut paleus progicibat. Biliosum habui amato rem ca supplex flexis genibus, and nullus recens elatus terrae fructus, nullum cupidierum genus tam caramerat, nullum vinum creticum preciosum, quin ad me ferit illico, credo alterum oculum pignori deturus, and 5186. Post musicum opiperas epulas, eti tantis juramentis, donis, and 5187, numquam aliquis umbrarum conjurator tanta attention, tamque patentibus verbis usus est, quam al exquisitus mihi dictus, and 5188,
Chaucer. 5189. A crudel genus nisi tutum fomina nomen. Tibble. L. 3. Leg. 4. 5190, Jovianus Pon. 5191, Aristonides, lib 2. Epist. 13. 5192, Suaviter Phlebam, ut persuasum habet lacrimas prae gaudio ilius reditus mihi eminere. 5193, lib 3. His excedent, vultus sub tristis, color pallidus, gemabunda vox, ignita suspiria, lacrimi prop innumerabiles. Isti se statim umbri offerant tanto squalor et in omni fear diverticulo tantamesi, ut ilos jam moribundas putes. 5194. Petronius. Trust not your heart to women, for the wave is less treacherous than their fidelity. 5195, Celestina, Act 7. Bartheo interpret omnibus eridit, idia singulus amari se solum dicit. 5196, Ovid. They have made the same promises to 1,000 girls that they make to you. 5197, Seneca Hippol. 5198, Tom. 4, Dial. Merit. Tu vero aliquando meror afficiris ubi andieris mea mipsa lacio tuae causas suffocatum aut in putium precipitatum. 5199, Epist 20. L. 2. 5200, Matroni flent duobus oculis, monials quatuor, virgins uno, meretrices nullo. 5201, Ovid. 5202, Imagines Deorum, folios 332. E mos chi amore fugitive, quem Politianus Latinum facit. 5203, lib 3. Mil vix anni sufficerent ad omnes los machinations, de los commemorandos, quos viri et muliers ut se in visum circumvenient, excogiter solent. 5204, Petronius. 5205, Plautus Tritemius. 300 verses would not comprise their indecencies. 5206, De Magnet. Philos, lib 4. Cap. 10. 5207, Cattle. Leg. 5, lib 1. Venit in exitium collida lena meum. 5208, Ovid. 10, Met. 5209, Parabosque. Barthii. 5210, David. Aram c. 3. Ad serorum vix aliquam reclusarum hujus temporis solum invenis, anti cujus fenestram non anus carola, vel nugigerula mulier sedet, quae eam fabulus occupit, rumoribus pacat, hujus vel ilius monaci, and 5211. Agresti olus anus vendabat, e rogo inquam, mater, nunquid size ubi ego habitem? Delectata illa urbanitate tam stulta, e quid necium inquit? Consurrexic id sepit me precedera, divinum ego putabam, and nudas video meretrices et in lupaner me adductum, Ciro execrutus aniculi insidious. 5212, Plautus Menec. These harlots send little maidens down to the quays to ascertain the name and nation of every ship that arrives, after which they themselves hasten to address the newcomers. 5213. Permissus everberant, molliant dulciloquies, edi opportunum tempus occupants lacios ingerunt quos vix Lucretia vitare, escamparant quam vel satyr Hippolytus sumerit, and He sane sunt verge soporiferi cabus contacti anime ad orcum descendant. Hoc gluten quo compacti mentium aeli evolare nequient, demones ancilli, quae solicitant, and 5214, see the practices of the Jesuits, Anglice, edit. 1630. 5215, Ain. Sylv. 5216, Chaucer, in The Wife of Bath's Tale. 5217, H. Stephanus Apol. Herod, lib 1. Cap. 21.
5218, Bail. Puelli in lectis dormier non poterant. 5219, Edom Josephus, lib 18. Cap. 4. 5220, lib credit. Augusti Vindelicorum, and 1608. 5221, quorum animus lucrari debent Deo, sacrificant Diabolo. 5222, M. Drayton, her. Epist. 5223, Pornodidascalo Dial. Idle Latin, fact. A gasp. Bartheo. Plus possum quam omnes philosophi, astrologi, necromantici, and sola saliva inungens, 1. Amplexu et basius tam furios furora, tam bestialiter obstipicieri coagi, ut in star idoli me adorarant. 5224, Sagi omnes sibi arrogant notitium, e facultatum in amorem alliciendi quos velant. Adia inter conjugas serendi, tempi states excitandi, morbos infligendi, and 5225, Juvenalis Saturday. 5226, Edom refert hen. Cormanus Demir. Mort. Lib 1 Cap. 14. Perdite amavit mulierculum quandam, ilias amplexibus acquiescens, summa cum indignation suorum et dolor. 5227, etiam totus in episcopum furora, illum cholera. 5228, Aquis granum, vulgo aix. 5229, Immenso sumpta templum et Hades, and 5230. Apologue. Quat pudentulum viduum ditem et provexuris etatis fomenam cantaminibus in amorem sue polexisit. 5231, Philip Sud, Tom. 3. 5232. Imputicae muliers opera veneficarum, diaboli coquorum, amatores soas ad se nocte ducent et reducent, ministerio hersi in air volantis, multos novae ca hoc faci sunt, and 5233, Mandrake apples, Lemnius lib herb. Bib c. 3. 5234. Of which read Plin. Lib 8. Cap. 22, Ed lib 13. C. 25. E. Quintilianum, lib 7. 5235, lib 11. C. 8. Venir implicat eos, ca ex eo bibant. Ida movi. Met. 4. Strabo. Geography L. 14. 5236, Laud. Gichardines Descript. Gr in Aquis Grano. 5237. Baltheus Veneris, in quos suavitas, edi dulcia colloquia, benevolentia, edi blandicii, suasions, fraudes edi beneficia includabanter. Whence that heat to waters bubbling from the cold moist earth? Cupid, once upon a time, playfully dipped herein his arrows of steel, and delighted with the hissing sound, he said, boil on forever, and retain the memory of my quiver. From that time it is a thermal spring, in which few venture to bathe, but whosoever does, his heart is instantly touched with love. 5238, Ovid. Facit hunc amor ipsi colorum. Met. 4. 5239. Signa aegis profunditas oculorum, privatio lacrimorum, suspiria, sep rident sibi, acsi quat delectable, viderant, aut audirent. 5240, Seneca hip. 5241, Seneca hip. 5242, De moris cerebri de erit. Amore. Ob spirituum distractionem hipar officio soa non fungitur, nec verdit alimentum in sanguinem, ut debit. Ergo membra debilia, edi penuria alibi suci marcescent, squalent ut herbae in horto meo hoc mens mio zeriscae, obi imbrium defectum. 5243, Fairy Queen, L. 3. Cant. 11. 5244, Amadier emblem. 3. 5245,
lib 4. Animo erit, e quidvis obvium loquitur, vigilias absci causa sustinet, e succum corporis subito amisit. 5246, Apuleius. 5247, Chaucer, In the Knight's Tale. 5248. Verg. Ain. 4. 5249, Dum vaga passum sidera fulgent, numerat longas tetricus horas, e solicido nixus cubito suspirando viscera rumpit. 5250, Salibat cribro tepidum cor ad aspectum isminis. 5251, Gordonius c. 20. Amident sep sibum, podum, et immersurator in totum corpus. 5252, to eunuch. Di boni, quid hoc est, adewan homines matari ex amore, ut non cognoscas undem esse. 5253, Ovid. Met. 4. The more it is concealed the more it struggles to break through its concealment. 5254, ad aegis nomen, rubat, edi ad aspectum pulsus veribator. Pluter. 5255, Epist 13. 5256, Bark. Lib 1. Oculi medico tremor erubant. 5257. Pulsus earum velox eti inordinatus, si mulier quam amat forte transit. 5258, Signa sunt cessatio ab omnio per insuedo, privatio somni, suspiria cribra, rubor cum sit sermo de re amata, eti commotio pulsus. 5259. Si nascera vis in homines suspecti tails sint, tangido earum arterias. 5260, Amor facit iniquales, inordinatos. 5261, In nobilis cugistum uxor quum subul facerum adulteri amore fuis correptam eti quam meritus, and 5262. Cepit illico pulsus variari eti feri salarius eti sic inveni. 5263, Eunuch, Act. 2, Sen. 2. 5264, Epist 7. Lib 2. Tenor sudor et creber angelitus, palpitatio cordis, and 5265, Lib 1. 5266, Lexoviensis Episcopus. 5267. Theodorus Prodromus Amaranto Dial. Gollimo interpret. 5268, Patron. Cattle. 5269, Sed unum ego usque et unum pedum a tues labellis, post que unum et unum, dari rogabo. Loetius Anacreon. 5270, Jo. Secundus, Bas. 7. 5271. Translated or imitated by M. B. Johnson, our arch-poet, in his 119 EP. 5272, Lucret. L. 4. 5273, Lucian. Dial. Tom. 4. Merit, sed et aperientes, and 5274, Epist 16. 5275, Deducto or longo mi basio demulsit. 5276. In delicious mamas tuas tango, and 5277, Trent. 5278, Tom. 4. Merit, Dial. 5279, Batant adio in me aspexit, eti interdum ingemissibat, eti lacrimabator. Eti si quando bibens, and 5280. Quic omnia cernera debs locathon spectas, e virgin Figis in una quos mundo debs oculos, Ovid. Met. 4. 5281, Lucian. Tom. 3. Quoties ad cariam venis curum sistis, et de super aspectas. 5282. Ex quo te primum vidi pythia alio oculos vertera non fut. 5283, Lib 4. 5284,
dial, amo rum. 5285, ad ocasum solis eger domum rediens, ac totum die ex adverso dii sedens recto, in ipsum perpetuo oculorum ictus direxit, and 5286, lib 3. 5287, regum palladium non tam diligenti custodia septem fuit, ac 80s me stipabant, and 5288, uno, etiatum die sextis vel septis ambulant per eandem pladim ut vel unico amici sui fruanter aspectu, lib 3. Theat, Mundi. 5289, Hor. 5290. Ovid. 5291, Ovid. 5292, Hyginus, Fab. 59, eo die dissiter nonis ad litis caris. 5293, Chaucer. 5294, Gen 29. 20. 5295, Plautus Sistel. 5296, Stobaeus e Greco. Sweeter than honey it pleases me, more bitter than gall, it teases me. 5297, Plautus, Credo ego ad homines carnificinum amorem inventum esse. 5298, De Civitate. Lib 22. Cap. 20. Ex eo orienter mortices curi, perturbations, marors, formidines, insana gaudia, discordii, lights, bella, insidii, iracundii, inimicitiae, fallaciae, adulatio, fraus, furtum, nequitia, impudentia. 5299, Marilus, L. 1. 5300, to eunuch. 5301, Plautus Mercat. 5302, Ovid. 5303, Adelphi, Act. 4, Sen. 5, M. Bono animo es, dutses uxorum hanc escanes. A.E. Hem. Pater, number 2 ludis me nunc. M. Egon te, quamabrum. A.E. Quat tam misere cupio, and 5304, Tom. 4, Dial. Amorum. 5305. Aristotle, 2. Rhet, puts love therefore in the irascible part. Ovid. 5306, to eunuch. Act. 1, SC2. 5307, Plautus. 5308, Tom. 3. 5309, Size quat post hac dicturus furum. 5310, Tom. 4, Dial. Merit. Tryphena, amor me perdit, nec malum hoc amplius sustenere possum. 5311, Aristonides, lib 2. Epist. 8. 5312, Coelestini, Act 1. Sancti majora Letitia non fruunter. Si mihi Deus omnium votera mortalium summum concedat, non magis, and 5313. Catullus de Lesbia. 5314, Hor, Ode 9. Lib 3. 5315, Act. 3, Sen. 5, Eunuch. Ter. 5316, Act. 5, Sen. 9. 5317, Montwan. 5318, Teradelph. 3, 4. 5319, Lib 1. De Contem. Amoribus. Si quem alium respexerit amica suavius, e familiarius, si quem alicuta furit, si nutu, nuncio, and Statim Cruciator. 5320, Callisto in Celestina. 5321, Pornodidask. Dial. Ital. Pater et matri esse singletu orbos sensibant, quat meo contubernio correndum esset. 5322, ter tue correndum quat erat. 5323. Si responsum esset dominum occupatum esse aliisque vacret,
Alstatum vix hoc audito volu in amor obligat, alii se damar, and at cui fave bam, in campis eligius esse vitabater, and 5324, Montoine. 5325, Lichius. 5326. Sol esse occultanti, aut tempistate venient, statum claudator ac langesset. 5327, Emblem, Amat. 13. 5328, Callisto de Melibea. 5329, Anima non est ubi animat, sed ubi amat. 5330, Celestine, Act 1, Credo in Melibeme, and 5331, Ter. Eunuch, Act 1, SC2. 5332, Verg. 4, Ain. 5333, Interdiu oculi, id horas occupati distrahunt animam, at noctis solus jacter, ad orem somnis paulum misertis, nec tamen ex animo puella abiet, sed omnia mihi delusip somnia erant. 5334. Tota hac noct somnum his oculis non vidi. Ter. 5335, Buchanan. Sil. 5336, Ain. Sylv. Te dies, noctesque amo, te cogito, te desidero, te voco, te expecto, te spiro, tecum oblecto me, totus in te sum. 5337, Horth lib 2. Ode 9. 5338, Petronius. 5339, Tibullus, L. 3. Eleg. 3. 5340, Ovid. Fast. 2, Ver. 775, although the presence of her fair form is wanting, the love which it kindled remains. 5341, Verg. Ain. 4. 5342, De Pythonissa. 5343. Juno, nec ira deum tantum, nec tela, nec hostis, quantum tut potes animis elapsus. Silius idle 15. Bell. Punic. De amore. 5344, Philostratus vita aegis. Maximum tormentum quod excogiter, vel desira te possum, est ipsi amor. 5345, Ausonius c. 35. 5346, E Kiko carpiter igni, et mihi sisi offered ultrameus ignis amintus. 5347, T eunuch. 5348, Senator Hippol. 5349, Theocritus, Edel. 2, Levi bus cor est violabile tellus. 5350, Ignis tangent solemn urit, at forma proculastantes inflammat. 5351, Nonius. 5352, Major illa flamma quae consumit unam animum, quam quae centimilia corporum. 5353, Mant. EGL. 2. 5354, Marilus Epic. Lib 1. 5355, Imagines Deorum. 5356, Ovid. 5357, Aeneid. 4. 5358, Seneca. 5359. Soar totum combustum, jicur suffumigatum, pulmo arefactus, ut cretum miserum illum animum bis elixum aut combustum, obi maximum ardorem quem pediunter obi ignum amoris. 5360, Embel. Amat. 4, E5. 5361, Grotius. 5362, Lib 4. Nam istius amoris nec principia, nec media aliat habent quid, quam molestias, dolores, cruciatus, defatigations, adio ut miserum esse meror, gemitu, solitudine torqueri, mortem optar. Semperc de Beccari, sint certa amantium signa e deserti actions. 5363, Verg. Ain.
4. The works are interrupted, promises of great walls, and scaffoldings rising towards the skies, are all suspended. 53-64, Seneca Hip. Act. The shuttle stops, and the web hangs unfinished from her hands. 53-65, Eclogue. 1. No rest, no business pleased my lovesick breast, my faculties became dormant, my mind torpid, and I lost my taste for poetry and song. 53-66, Edel. 14. 53-67, Mant. Eclogue. 53-68, to eunuch. 53-69, Ov. Met. De Polyphemo, Uriter oblitus pecorum, entrarump suorum, jamque tibi forme, and 53-70, Caquiso. Amo. 53-71, to eunuch. 5372. Ca olim cogitabat quae velit, e pulcherimus philosophiae preceptus opram insumsit, ca universi circationis coelique naturam, and Hanc unam intendit opram, de sola cogitat, nox edi dies se componit ad hanc, edi ad acerbam servitudem redactus animus, and 5373, pars epitaphiae aegis. 5374, epist prima. 5375, Boethius L. 3 Met. ULT. 5376, epist lib 6. Valit puter, valit honestas, valit honor. 5377, Theodore. Prodromus, lib 3. Amor mystili genibus ovolutus, ubertem lacrimas, and nihil ex tota preta rodandum virginum excipium. 5378, lib 2. Cert vix credum e bona fide fate ar eratine, te no amas adio vehementer, si enim vira masses, nihil prius aut podius optices, quam amity mulieri placera. Ea enim amoris lex est idem vel et null. 5379, Stroza, Sil. Epic. 5380. Quip haec omnia ex atrobile eti amore provenient. Jason Pratensis. 5381, Immense amor ipsi stultitia est carta, lib 1. De sapientia. 5382, Montoine. Whoever is in love is in slavery, he follows his sweetheart as a captive his captor, and wears a yoke on his submissive neck. 5383, Verg. Ain. 4. She began to speak but stopped in the middle of her discourse. 5384, Seneca, Hippol. What reason requires, raging love forbids. 5385, Met. 10. 5386, Buchanan. O fraud, and love, and distraction of mind, whither have you led me? 5387, An immodest woman is like a bear. 5388, Ferrum induit cum rosas cum dat, idem ad esse redit. 5389, Alciatus de Upupa embol. Animal amundum Upupa stercera amons, ave hac nihil fidius, nihil libidinosius. Sabin in Ovid. Met. 5390, is like a false glass, which represents everything fairer than it is. 5391, Hor, Ser. Lib Saturday L. 3. These very things please him, as the one of Agna did Balbinus. 5392, the daughter and heir of Carolus Pugnax. 5393, Seneca in Octavia. Her beauty excels the Tyndarean Helens, which caused such dreadful wars. 5394, Loetius. 5395. Montoine, EGL 1. 5396, Angerianus. 5397, Fairy Queen, Cant Layer 4. 5398, Epis 12. Cas unquam formas vidit orientis, cas occidentis, venient undic omnes, id dicant veraces and tam in sinem viderunt formum. 5399.
Nulla vox formam aegis possit comprehendere. 5400, Caliag nini dit. Galat. 5401, Catullus. 5402, Petronii Catellect. 5403, Chaucer, in the Knight's Tale. 5404, Ovid, Met. 13. 5405. It is envy evidently that prompts you, because Polyphemus does not love you as he does me. 5406, Plutarch. Sibi dixit tam pulchrum non videri, and 5407, Quanto quam Lucifer aurea Phoebe, tanto virginibus conspecture omnibus hers. Ovid. 5408. M.D. Son. 30. 5409, Martial, L. 5. Epic. 38. 5410, Ariosto. 5411, Tully Lib 1. Donat. Der. Pulchrior Deo, et tamen erat oculis perversissimis. 5412, Marilus ad Neram Epig. 1, Lib. 5413, Barthius. 5414, Ariosto, Lib 29. Hist. 8. 5415. Tibulius. 5416, Merrill. Lib 2. 5417, Tibullus L. 4. De Sulpicia. 5418, Erycinides, Epist 1. 5419, Epist 24. Veni Cedo carissime Licia, Cedo Veni, prae te satirae omnes videnter non homines, nullo loco solus es, and 5420, Lib 3. De Olico, Alterius effectui se totum componit, totus placera studet, et ipsius animum amity pedisequum facit. 5421, Cyropid. L. 5. Amor servitus, ica amit optat se liberari non secus ac alio quovis morbo, nec liberari tamen passant, sed validiori necessitate legati sunt quam si in feria vincula confectiforant. 5422. In paradoxis, an al mihi liber videtur cui mulier imperat? Tue legis imponit, prescribit, jubit, vetat quat videtur. Ca nihil imperanti negit, nihil audet, and possit dandum, vocat veniendum, miniter extimiscendum. 5423. Illein parva est servitus amatorum singulus fear horis pectine capillum, calamistroque barbam componera, faciam aquis redolentibus dolora, and 5424. Si quando in pavimentum incautius quid mihi exedissit, elever ind quam promptissime, nisi osculo compacto mihi commendar, and 5425. Nor will the rude rocks affright me, nor the crooked tusked bear, so that I shall not visit my mistress in pleasant mood. 5426, Plutarchus Amat. Dial. 5427, Lib 1. De Contem. Amor. Quid referum earum pericula clades, ca in amicarum aedes per fenestras ingressi stilla sidiac egressi in dec deturbiti, sed aut precipits, membra frangent, collident, aut animum amiddent. 5428, to eunuch. Act. 5, Sen. 8. 5429. Paradis sum ad obiundum mortem, si tu jubias, hanc situm estuantis seda, quam tuum sidus perdidit, aquii fontis non negant, and 5430, si oxidir placit, ferrum meum vides, si verberibus contenta es, curo nudis ad ponam. 5431, Act. 1518. Impera mihi, oxidum decem viros, and 5432, Gasper ensign puellum misere deperiens, prejocum ab ea in patum desilire justus statum e ponteasi precipitavit.
Alias Ficino Inzano amore ardens ab amica jussus se suspendera, illico facit. 5433. Intelligo pecuniam rem esse jucundissimum, meme tamen libentius derum clinii quam ab aliis exciperum, libentius huic serverum, quam aliis imperum, and noctem edi somnum accuso, quat illum non vidium, luci autem edi soli gratium habeo quat mihi clinium ostendent. Ego etium cum clinia in ignum curum, scio vos quoque mecum ingressuros si videritis. 5434, impera quid vis. Navigare ube, navum conscendo, plagas accipere, plector, animum profundera, in ignum cura, non recuso, lubens facio. 5435, Seneca in Hip. Act 2. 5436, Hujus ero vivis, morchus hujus ero. Propert. Lib 2. Vivum si vivat. Si cadat illa, catum, id. 5437, Dial. Amorum. Mihi o di coalesces ultra sit vita haec perpetua ex adverso amici sedere, he suave locentum audire, and si moriator, vivere non sustenibo, et idem erit se pulchrum utrisque. 5438, Buchanan. When she dies my love shall also be at rest in the tomb. 5439, Epist 21. Sit hoc votum ad dies amare delphidem, ab ea amari, ad loqui pulchrum et locentum audire. 5440, Hor. 5441, Mart. 5442, Leg calimitates pet abelhardi epist prima. 5443, Ariosto. 5444, Chaucer, in the Knight's Tale. 5445, Theodorus Prodromus, Amorum lib 6. Interpret. Galmino. 5446, Ovid. 10, Met. Hyginus, c. 185. 5447, Ariost. Lib 1. Cant 1. Staff. 5. 5448, Plot. Dial. Amor. 5449. Fairy Queen, Cant. 1, Lib 4. Edie Cant. 3, Lib 4. 5450, Dum Cassis Pertusa, Ensis in star serre excisis, scutum, and Barthius Caelestina. 5451, Lesbia sex Cyathus, Septem Justina bibater. 5452. As Xanthus for the love of Eurip, omnem Europam paragravit. Parthenius erit cap. 8. 5453, Baraldus e Boccaccio. 5454, Epist 17. L. 2. 5455, Lucretius. For if the object of your love be absent, her image is present, and her sweet name is still familiar in my ears. 5456, Aeneas Silvius, Lucreti quum accipit Uriali literas hilaris statum miliesque papyrum basiavit. 5457. Medius inseruit papillus litterum aegis, mil prius pangens suavia. Arist. 2, Epist. 13. 5458, Plautus Acinar. 5459, Hor, some token snatched from her arm or her gently resisting finger. 5460. Illa domi sedens imaginum aegis fixus oculis acidu conspicata. 5461, and distracted will imprint kisses on the doors. 5462, Buchanan Silva. 5463, Fracastorius Nogerio. Ye alpine winds, ye mountain breezes, bear these gifts to her. 5464. Happy servants that serve her, happy men that are in her company. 5465, non ipsos solum sed ipsorum memoriam amant. Lucian. 5466, Epist o ter Felix Solum. Beatus ego,
si me calcaveris, vultus tus amnes sistier potest, and 5467, idem epist. In prato cum sit flores superat, illi pulchri sed unius tantum diei, fluvius gratis sed evanescit, at tus fluvius mari major. Si colum aspicio, solum exis timo cessidis, et in terra ambulare, and 5468. Si civitate egreteris, sequenter te di custodes, spectaculo commodi, si naviges sequenter, cas fluvius salum tuum non rigoret. 5469, L15. 2. 5470, Oh, if I might only dally with thee, and alleviate the wasting sorrows of my mind. 5471. Carm. 30. 5472, Englished by M. B. Holiday, in his Technog. Act 1. Sen. 7. 5473, Ovid. Met. Lib 4. 5474, Xenophon Syropid. Lib 5. 5475, Plautus de Melita. 5476, Lucian. 5477, E. Greco Ruff. 5478, Petronius. 5479. He is happy who sees thee, more happy who hears, a God who enjoys thee. 5480, Laud. Vertimanus Navig. Lib 2. C. 5. O Deus, hump creasti sol candidierem, e diverso me eti conjugem meum eti nados meos omnes nigricans. Utinum hic, and ibit gazella, Tegia, Galzerana, eti permissus honoravit, et donis. And 5481, M. D. 5482, Hor, Ode 9. Lib 3. 5483, O.V. Met. 10. 5484, Buchanan. Hendecasyl. 5485, Petrarch. 5486, Cardan, Lib 2. De sap ex vilibus generosos efficere solit, ex timidus audices, ex avaris splendidos, ex agrestibus civils, ex credelibus mansuetos, ex impius religiosos, ex sordidis nitidos at cultos, ex juris misericords, ex mutis eloquens. 5487. Anima hominis amore capti tota refertus affidibus etiodoribus, piens resonat, and 5488, Ovid. 5489, in convivio, amor veneris martem debinet, eti fortem facit. Adolescentem maxime arabescura cernimus quum amatrixium eum terp quid committentem ostendit. 5490, Plutarch. Amadier. Dial. 5491, si quo pacto fieri civitas aut exercitus possit partim ex his ca amant, partim ex his, and 5492, Angerianus. 5493. Ferry Chu, Lib 4. Kant. 2. 5494, Zend. Proverb. Kant. 6. 5495, Platt. Conviv. 5496, Lib 3. De Olico. Non dubito quin is catalum exercitum haberet, totius orbis statum victor esset, nisi forte cum aliquo exercitu confligendum esset in quo omnes amatores essent. 5497, Hyginus de Cain et Lapor coelesti, eti decimator. 5498. Vix dici potest quantum ind audacium assumrent Hispani, in posse infinitas marorum copias superunt. 5499, Lib 5. De Legibus. 5500, Spencer's Faerie Queene, 3. Book. Kant. 8. 5501, Hyginus, L. 2. For love both inspires us with stratagems, and suggests to us frauds. 5502, Aretus Infinem.
5503, Verg. Who can deceive a lover? 5504, Hanc ubi conspicatus est Simon, baculo inixus, immobilis stetit, et mirabundus, and 5505. Plautus Casina, Act 2, SC 4. 5506, Plautus. 5507, Ovid. Met. 2. 5508, Ovid. Met. 4. 5509, Verg. 1. Ain. He resembled a god as to his head and shoulders, for his mother had made his hair seem beautiful, bestowed upon him the lovely bloom of youth, and given the happiest luster to his eyes. 5510, Ovid. Met. 13. 5511, Verg. E.L. 2. I am not so deformed, I lately saw myself in the tranquil glassy sea, as I stood upon the shore. 5512, Epist. Anuxer literato sit descenda. Nox insomnes tragescendi, literis renunciandum, sip gemendum, non nunquam et illacrimandum sordi et conditioni tui. Videndum quae vests, cas cultus, te decit, cas in usu sit, utrum latis barbae, and cum cura locendum, incidendum, bibendum et cum cura insaniendum. 5513, Mart. Epic. 5. 5514, Cheel. 4, Cent 5. Pro. 16. 5515, Martianus. Capella lib 1. Denupt. Philol. Jam. Illum sentio amore teneri, ejusque studio plurs habera comparatas in famultio disciplinas, and 5516, lib 3. De Olico. Cas choris insideret, nisi foeminarum causa. Cas musicae tantam navaret operam nisi quat ilias dulcedain promulsera sperit. Cas tot carmina componerit, nisi ut in defectus soas in muliers explicarit. 5517, Crate rem nectaris avertit saltans apud deos, ca in turam cadens, rosum prius album rubor inficit. 5518. Puellas coriantes circa juvenilum cupidinist statuum facit. Philostrat. Imag. Lib 3. De statuis. Exercitium amori aptissimum. 5519, Lib 6. Met. 5520, Tom. 4. 5521, Cornman de Cur. Mort. Part. 5 Cap. 28, Saturday Puelli dormienti insultantium, and 5522, View of afar. 5523, Vita aegis Puelli, amore septuagenarius senex usque ad insanium correptus, multis liberi susceptis, multi non sine pudor conspexerant sinem eti philosophum podagricium, non sine risu saltantem ad tibii modos. 5524. Anacreon. Carm. 7. 5525, Joch. Bellius Epic. Thus youth dies, thus in death he loves. 5526, De taciturno loquisem facit, eti de vericundo officiosum reddit, de negligent industrium, de socord impigram. 5527, Josephus Antiquities Jud. Lib 18. Cap. 4. 5528, Gellius, L. 1. Cap. 8, Pretium Noctis Centum Sestertia. 5529. Ipsi enim volant suarum amiciarum pulchritidinis preconis ac testis esse, eas laudibus, e cantilinis et versibus exonar, ut oro statuas, ut memorenter, et ab omnibus admirenter. 5530, Tom. 2, Ant Dialogo. 5531, Florus Hist. Folios 298. 5532. Per totem annum cantarunt,
pluvia super illos non cessidit, non frigus, non calor, non cities, nec lassitudo illos afficit, and 5533, his earum nomina inscribuntur de cabus quaerunt. 5534. Huic munditias, ornatum, leporem, delicius, ludos, elegantiam, omnem denique vitae suavitatem debimus. 5535, Hyginus cap. 272. 5536, E. Greco. 5537, Angerianus. 5538, Lib 4. Tit. 11, De Prin instit. 5539, Plin. Lib 35. Cap. 12. 5540. Gebelius, L. 6. Descript. Gr. 5541, Francis, L. 3. De symbolis caprimus symbolum excogitavit voluit nimerum hac ration implicatum animum evolvere, Junc vel domini vel aliis intuentibus ostendra. 5542, Lib 4. Number 102. Silvae nuptialis pote non invenient fabulas, aut versus laudados facient, nisi cub amore furent excitatae. 5543, Martial, EP 73. Lib 9. 5544, Verg. Eclogue. 4. None shall excel me in poetry, neither the Thracian Orpheus, nor Apollo. 5545. Tenoris arboribus amicarum nomina inscribens ut simul crescent. Haid. 5546, S. R. 1600. 5547, Lib 13. Cap. Dipnosophist. 5548, C. Putian. Epist. 33 de Sua Margarita Beraldus, and 5549, Hen. Steph. Apol. Pro Herod. 5550, Tully Orit. 5, Ver. 5551, Est v. 5552, Mat. L. 47. 5553, Gravissimis regni negotius nihil sine imagii sui consensu facit, omnesque actions suas scortio communicavit, and Nich. Bellis. Discours. 26, de Amat. 5554. Amoris famulus omnem scientiam diffiditur, amandi tamen esse scientissimum doctorum agnosit. 5555, Serm. 8. 5556, Cas horum scriberi molestias potest, nisi ca et is aliquantum insanit. 5557, Lib 1. De non temnendis amoribus. Opiner hac de re neminem aut decepter rect posse aut judicare canon in ea versator, aut magnum fecerit periculum. 5558, I am not in love, nor do I know what love may be. 5559, Semper moritur, numquam mortis est coemat. Ain. Sylv. 5560. Uriel. Ep ad Lucretium, apud enim Silvium, rogus ut amare deficium. Roga montes ut in plenum devenient, ut fontes flumina repetent, tam possum te non amare ac sum Phoebus relinquer cursum. 5561, Buchanan Sil. 5562, Propert. Lib 2. Eleg. 1. 5563, Est orcus illa vis, est medicabilis, est rabies insana. 5564, Lib 2. 5565, Verg. ECL. 3. 5566, R.T. 5567, Ca cadem amor utrosque eti totem Egyptum extremis calamitatibus involvit. 5568, Plautus. 5569. Ut corpus pondera, sic animus amore precipitator.
Austin. L. 2. De Civ. Day, c. 28. 5570, Dial. Hinc orator penitentia desperatio, et non vident ingenium se cum re simul amicis. 5571, Idem Savonarola, e plures alii, and Rabidem facturus arexin. Juven. 5572, Cap de heroico amore. Haec patio duran sanguinem torridum et atrabiliarum reddit, ale vero ad cerebrum dilatus, insanium parit, vigilia et cribro desiderio exicans. 5573, Verg. EGL. 2. O Corydon, Corydon. What madness possesses you? 5574, Inzani fiant aut sibi ipsis desperans mortem afferunt. Langentes cedo mortem aut maniam pediunter. 5575, Calcaninus. 5576, Lucian Imag. So for Lucian's mistress, all that saw her, and could not enjoy her, ran mad, or hanged themselves. 5577, Musaeus. 5578, Ovid. Met. 10, Aeneas Sylvius. Ad aegis decessum nunquam visa Lucretia ritera, nullis Facidius, Josus, nullo gaudio potuit ad laetitium renovari, mox in egritudinem incidit, et sic brevi contabit. 5579, Anacreon. 5580, but let me die, she says, thus. Thus it is better to descend to the shades. 5581, Pausanias Achaeus, L. 7. 5582, Megarensis amore flagrans Lucian. Tom. 4. 5583, Ovid. 3, Met. 5584, Furibundus putavit se vidir imaginum puelli, e coram loci blandians illi, and 5585. Juven. Hebraeus. 5586, Juvenis medicinae opram dawn doctoris filium deparabat, and 5587, Gotardus Arthus Gallobelgicus, Nund. Vernal. 1615, Column novacula apparut, et index paravit. 5588. Cum renuent parente utroque et ipsa virgin frui non possit, ipsum et ipsum interficit, hoc a magistrata petens, ut in iadem sepulchro sepuliri passant. 5589, Boccaccio. 5590, sed zierum ca pro amoris impatientia perunt, Verg. 6, Enid. 5591. Whom cruel love with its wasting power destroyed. 5592, and a myrtle grove overshadow thee, nor do cares relinquish thee even in death itself. 5593, Sal. Val. 5594, Sable. Lib 3. N. 6. 5595, Curtius, Lib 5. 5596, Calcacandilas de Reb. Tuscusis, Lib 9. Nerii uxor Athenarum Domina, Endc. 5597, Nicephorus Greg. Hist. Lib 8. Uxorum occidit liberos et Michaelum filium vidir abhorrut. Thessalonicae amore captus pronatarii, filii, Endc. 5598, Parthenius erit. Lib cap. 5. 5599. Idem ca 21. Gubernatoris alia Achilles amore capta civitatem prodidit. 5600, Idem. Cap. 9. 5601, Verg. Ain 6. 5602, Odium naufragium castitatis. Austin. 5603, Buchanan. Hendeca Sil. 5604, Ovid Lib 1. Reamed. Love yields to business. Be employed, and you'll be safe. 5605, Cap 16.
Circares arduas exercere. 5606, Part 2. C. 23. Reg. San. His, Praetor horum somni, nulla per odium transit. 5607, Horth libi epist. 2. 5608, Seneca. 5609. Poverty has not the means of feeding her passion. 5610, Tract. 16, Cap. 18, Sip nuda carn silicium portent tempori frigido sine caligis, e nudis pedibus incident, in pain et aqua jejunant, sepius esse verbibus cadent, and 5611. Demonibus referta sunt corpora nostra, elorum praecipiu cadelicatus vescuntur idullius, ad volatant, e corporibus inherent, hanc ob rem jejunium impendio probator ad pudicitium. 5612. Victus sit attenuatus, balneae frequens usus ed sudations, cold baths, not hot, saith Magninus, Part 3. Ca 23. To dive over head and ears in a cold river, and 5613, Ser de Gula. Fames amica virginitati est, inimica lascivii, saturitas vero castitatem perdit, et nutrita lesibras. 5614, Vita Hilarionis, Lib 3. Epist. Cum tentasset eum demon titillation inter caetera, ego inquit, acel, ad corpus sum, facium, and 5615, Strabo. L. 15. Geography, sub pellibus, cubant, and 5616, Cup. 2, Part. 2. Si sit juvenis, eti non vult obedier, flagelletur frequenter eti fortiter, dum incipiat fotir. 5617, Laertius, Lib 6. Cap. 5. Amori mediter fames, sine liter, tempus. Sin non hoc, laqueus. 5618, Vina parant animos veneri, and 5619, 3. De legibus. 5620, non minus si vinum bibissant ac si adulterium admississant, Gellius, Lib 10. C. 23. 5621, Rare. Sam. Part. 3, Cap. 23, Mirabilem vim habit. 5622. Cum mulier aliqua gratiosa sip quar erit utilissimum. Idem Laurentius, Cap. 11. 5623, Hor. 5624, Cap 29. De Morb. Sereb. 5625, Beraldus Orat. De Amore. 5626. Amatori, cujus est pro impotentia mens amoda, opus est uti politim animus volu a peregrination domum reviciter per musicum, convivia, and per occupium, fabulas, e festivas narrations, labrum usque ad suderem, and 5627, Calistini, Act. 2 Bartheo interpret. 5628, Capta Ilici. Multus hoc affectus sanit Cantilena, Letitia, Musica, e quidem sunt quoci congent. 5629, this author came to my hands since the third edition of this book. 5630, sent 3 curate. 56. Sirupo heliberato et aliis quae ad atrum bilum pertinent. 5631, Purgator si aegis dispositio venerit ad adust, humoris, eti phlebotomizeder. 5632, Amantium morbus ut pruritus solvitor, veni section et cucurbitulus. 5633. Cura veni section per horas, unde semper steriles. 5634, Seneca. 5635, Cum in mulierum incident, quae cum forma morum suavitatem conjunctum habet, edi jam oculos persensurit forme ad se imaginum cum aviditate quadam rapier cum edam, and 5636, 23 Ovid, de Rem.
Lib 1. 5637, Aeneas Sylvius. 5638, Plautus Gurku. Remove and throw her quite out of doors, she who has drank my lovesick blood. 5639, Tom. 2, Lib 4. Cap. 10, Syntag. Med arc mira. Vitenter oscula, tactus sermo, e descripta impudica, light ray, and 5640, Lib de Singul. Clare. 5641, tam admirabilum splendorem declinit, gratium, scintillas, amables risus, gestus suavissimos, and 5642, Lipsius, port leg. Lib 3. Antiquities LEC. 5643, Lib 3. De Vit. Coelitus comparative cap. 6. 5644, Lucretius. It is best to shun the semblance and the food of love, to abstain from it, and totally avert the mind from the object. 5645, Lib 3. Eleg. 10. 5646, Job 31. Pepagi foetus cum oculis myceni cogitorem de virgin. 5647, Dial. 3. De contempta mundi, nihil facilius recrudescit quam amor, ut pompa visa renovat ambitionem, ori species avaricium, spectata corporis forma incendit luxurium. 5648, Seneca Kant. Lib 2. Kant. 9. 5649, Ovid. 5650, Met. 7. Ut solit aventis alimenta resumera, quic pavia sub inducta latuit scintilla favilla. Crescera et in vetters agitata resurgera flammis. 5651, Eustathiae L. 3. Aspectus amorem incendit, ut marcescentem in palia ignum ventus, artabam interia major concepto incendio. 5652, Heliodorus, L. 4. Inflammat mentem novus aspectus, perind ac ignis materii ad modus, curricula, and 5653, Epist 15. L. 2. 5654. Epist 4. L. 2. 5655, Curtius, Lib 3. Cum uxorum Dariae laudatum audivisit, tantum cupiditati sui frainam ingessit, ut illum vix velit inturi. 5656, Cyropedia. Cum panthei formanev exisit Arispis, tanto magus, inquit Cyrus abstinere opertet, quanto pulchrier est. 5657, Livius, cum eam regulo quidem disponsorem audivisit muneribus cumulatum remisit. 5658, EP 39. Lib 7. 5659. Etea loci possit quae soli amato res loci solent. 5660, Platonis Convivio. 5661, Heliodorus, Lib 4. Expertum esse amoris beatitudo est, at quum captus sis, ad moderationem revocer animam prudentia singularis. 5662, Lucretius, L. 4. 5663. Hedus, Lib 1. De Amor. Contem. 5664, Loci mutation tanquam non convalescens curandis est cap. 11. 5665, Fly the cherished shore. It is advisable to withdraw from the places near it. 5666, Amorum, L. 2. Depart, and take a long journey, safety is in flight only. 5667, Quisquis amat, loca nota nocent, dies egratudinem adamit, absentia delet. Ire licet procul hinc patriae relinquer fines. Ovid. 5668, Lib 3. Eleg. 20. 5669, Lib 1. Socrate. Mimer. Tibi o critibule consulo ut integram animabses, and 5670,
proximum est ut Isurius 2. Ut morum temporis opponas. 3. Ite locum mutes. 4. Ut de lacio cogites. 5671, Philostratus de vita sophistratum. 5672, Verg. 6. Ain. 5673, Buchanan. 5674, Enuncienter vald Tristia, ut major tristitia possit minorem obfuscare. 5675, aut quat sit factus senescalis, aut habet honorem magnum. 5676. Adolescens Graecus erat in Egypti coenobio ca nulla operis magnitudine, nulla persuasion flammam poterat sedere, monasterii pater hac arte servavit. Imperat quidem e socies, and flebat isle, omnes adversabanter. Solus pater calide opinere, eni abundantia tristitii absorberiter, quid multa? Hoc invento curatus est, idia cogitationibus pristinis avocatus. 5677, Tom. 4. 5678, Ter. 5679. Hypatia Alexandrina quendam esse adamantum prolatus muliebribus panis, etiam cum conjectus ab amoris insania labravit. Suedas eti Eunapius. 5680, Savonarola, Reg. 5. 5681, Verg. ECL. 3. You will easily find another if this Alexis disdains you. 5682, Distributio amoris fiat in plures, ad plures amicas animam applacet. 5683, Ovid. I recommend you to have 2 mistresses. 5684, Hyginus, SAB 43. 5685, Petronius. 5686, Lib de Salt. 5687. E theatro egressus hilaris, acsi pharmacum oblivionis bibicit. 5688, Muse in Systanatus, and 5689, in quem e spicu subterraneo modicum lucus elabator. 5690, Deplorabant earum miser iam ca subterraneis illis locis vitam degunt. 5691. Tatius lib 6. 5692, Aristonides, Epist. 4. 5693, Chalcagon. Dial. Gallet. Mox alium precelit, alium preelaturis quam primum occasio ariserit. 5694, Epist lib 2. 16. Philosophi seculi veterum amorem novo, quasi clavum clavo repellera, quat idia suero regi septem principes persarum facera, ut vasti regini desiderium amore compensarant. 5695, Ovid. One love extracts the influence of another. 5696. Lugubri vest indutus, consolations non admisit, donex Caesar ex ducali sanguine, formosum virginum matrimonio conjunxit. Aeneas Silvius Hist. De Uriolo et Lucretia. 5697, Ter. 5698, Verg. ECL. 2. For what limit has love? 5699, Lib de Beat. Vit. Cap. 14. 5700, Longo usu decimus, longa desvitudine dedescendum est Petrarch, Epist. Lib 5. 8. 5701, Tom. 4. Dial. Merit. Fortis idiom ipsa ad amorem istum conihil conciliero. 5702. Quid enim meritrix nisi juventudis expilatrix, virorum rapina scu mors, patrimoniae devoratrix, honoris pernices, pabulum diaboli, janua mortis, inferni supplementum. 5703, sanguinem hominum sorbent. 5704, contemplation idioti, c. 34. Discrimen vitae, mors blanda, mel sclium, dulce veninum, pernices delicata, malum spontaneum, and
5705, Pornodidask. Dial. Ital. Gula, IRA, Invidia, Superbia, Sacratigia, Latricinia, Keeds, eo di nata sunt, quo prima meritrix professionum fecit. Superbia major quam opulenti rustici, invidia quam luis veneri inimicitia nescentier melancholia, avaritia in immensum profunda. 5706, qualis extra sum vides, qualis intra navit deus. 5707, Verb. He calls Nestius, Sergestus, and the brave Cloanthus, and orders them silently to prepare the fleet. 5708, he is moved by no tears, he cannot he induce to hear her words. 5709, Tom. 2, in votis. Cavis cum sis, nasum habeas simum, and 5710, Petronius. 5711, Ovid. 5712, in Catharticis, lib 2. 5713, si fervit deformis, ecce formosa est, si frigit formosa, jam sis informes. Th. Morris epigram. 5714, Amorum dial. Tom. 4. Si cas ad oraram contemplator multas muliers a noct lecto surgens, terpiors putabit esse bestias. 5715, Hugo de Claustro anime, lib 1. C. 1. If you quietly reflect upon what passes through her mouth, nostrils, and other conduits of her body, you never saw viler stuff. 5716, History Nat. 11, Cap. 35, a fly that hath golden wings but a poisoned body. 5717, Buchanan, Hendecasyl. 5718. Apol. Pro Remington Seb. 5719, 6 Ovid. 2, Rem. 5720, post unam noctem insertum unde often sam sepit propter potentum aegis spiritum alii dicunt, vel latentem fetitatem repudiavit, rem faciens plain illicitum, iti regii personi multum indecoram. 5721. Hall and Grafton belike. 5722, Juvenal. When the wrinkled skin becomes flabby, and the teeth black. 5723, Mart. 5724, Tully in Cat. Because wrinkles and hoary locks disfigure you. 5725, Hor, Ode. 13, Lib 4. 5726, Lochias. Beautiful cheeks, rosy lips, and languishing eyes. 5727, Qualis fut Venus cum fut Virgo, balsamum spirans, and 5728, Seneca. 5729, Seneca hip. Beauty is a gift of dubious worth to mortals, and of brief duration. 5730, Camerarius, EMB. 68. Cent 1. Flos omnium pulcherimus statum langessit, forme typus. 5731, Berner. Bohusius epl. 4. 5732, Pausanias Lacon. Lib 3. Uxorum duxit Sparte mulierum omnium post Helenum formissimum, at obi mores omnium turpissimum. 5733, Epist 76. Gladium bonum dices, non cui diuratus est baltheus, nec cui vagina gem is distinguiter, sed cui ad secandum subtilis aces et mucromunamentum omni rupturus. 5734, Pulchritudo corporis, temporis edi fugatur ludibrium. Orat. 2. 5735. Flora mutabilitate fugatur, nec sua natura formosas facit, sed spectantium infirmitas. 5736, Epist 11. Quem ego depurio juvenis mihi pulcherimus videtur, sed forsan amore proceda de amore non rec judico. 5737, Luke. Brugensis. Bright eyes and snow-white neck. 5738, Edom. Let my Melita's eyes be like Juno's, her hand Minerva's,
her breasts Venus, her leg Amphityles. 5739, Babelius Adagius Ger. 5740, Patron. Cat. Let her eyes be as bright as the stars, her neck smell like the rose, her hair shine more than gold, her honeyed lips be ruby-colored, let her beauty be resplendent, and superior to Venus, let her be in all respects a deity, and 5741, M. Drayton. 5742, Senec. Act 2, Herc. Aetius. 5743, Vides Venustam mulierum, fulgitum habentem oculum, vultu hilari coruscantum, eximium quendam aspectum eti decorem pries forentum, urentem mentem tuum, e concupiscentium agentum. Cogita turam seid quat almas, e quat admiraris sturcis, e quat te urit, and cogita illum jam senescere jam rugosam cavis genis, egrotam, tantis sortibus intus plena est, pituita, stercor. Reputa quid intranaries, oculos, cerebrum gestit, quas swords, and 5744, subtle. 13. 5745, Cardan, subtle. Lib 13. 5746, show me your company and I'll tell you who you are. 5747. Hark, you merry maids, do not dance so, for see the he-goat is at hand, ready to pounce upon you. 5748, Lib de centum amoribus, iram mendas volvent animo, sep anti oculos constituent, sep dament. 5749, Indelicious. 5750. Quum amadier annulum se amici opteret, ut aegis amplexu frui possit, and ote miserum 8 annulus, si mis vices obiers, vidirs, audires, and nihil non odio dignumi observares. 5751, Les Durs. Snares of the human species, torments of life, spoils of the night, bitterest cares of day, the torture of husbands, the ruin of youths. 5752, see our English Tatius, Lib 1. 5753, Chaucer, in Romaunt of the Rose. 5754. Ca esse facilum in amore proberit, hanc succendito. Atque succendat, ad hunc diem repertus nemo. Calcaninus. 5755, Ariosto. 5756, Hor. 5757, Christophe. Fonseca. 5758, Encom. Demon then. 5759, Febris hectica uxor, et non nisi mort avalenda. 5760, Synesius, Libros ego liberos genui lipsius antiquities lect, lib. 5761, Avaunt, ye nymphs, maidens, ye are a deceitful race, no married life for me, and 5762, Plautus Asin. Act 1. 5763, Senec. In Hercule. 5764, Seneca. 5765, Amadier. Emblem. 5766, De Rebus Hibernicis L3. 5767, Gemma Pocula, Argentia Vasa, Chilata Candelabra, Aurea. And Conciliata Alia, Buxinarum Clangorum, Tibiarum Cantum, eti Symphonii Suavitatum, Majestatem Principis Coronati cum vidissent Sella Deurata and 5768, Eubulus in Chrysal. Athenaeus Dipnosophist, L. 13. C. 3. 5769. Translated by my brother, Ralph Burton. 5770, Juvenal. Who thrusts his foolish neck a second time into the halter. 5771, Haec in speciem dicta cave ut credas. 5772, Bachelors always are the bravest men. Bacon. Seek eternity in memory, not in posterity, like Epaminondas, that instead of children, left 2 great victories behind him, which he called his 2 daughters.
5773, Eclis. 28, 1. 5774, Euripides Andromache. 5775, Aelius Verus Imperator. Spar. Vit. Aegis. 5776, Hor. 5777, Quat licet, in gradum est. 5778, for better for worse, for richer for poorer, in sickness and in health, and 5779, Teract. 1 SC2. Eunuch. 5780, Lucian. Tom. 4, Nec cum una aliqua rem habera contentus forum. 5781, Juvenal. 5782, Lib 28. 5783, Camera. 82, Cent 3. 5784, Simonides. 5785. Children make misfortunes more bitter. Bacon. 5786, she will sink your whole establishment by her fecundity. 5787, Heinsius. Epist primero. Nihil miserius quam procreare liberos ad quos nihil ex hereditate tua pervenire vitias praeter famam et sidim. 5788, Chris. Fonseca. 5789, Liberi sibi carcinomata. 5790, Melius fuerat eos sine liberis decessis. 5791, Lemnius, Cap. 6, Lib 1. Si morosa, si non in omnibus obsequaries, omnia impeccata in edibus, omnia sessa miseri vitias, multi tempistates, and Lib 2. Numer. 101, Sil. Nup. 5792, Juvenal. I would rather have a Venusian wench than the Cornelia, mother of the Gracchi, and 5793, Tom. 4, Amores, omnem mariti opulentiam profundit, totum Arabiam capillis redulens. 5794, Edom, ecus sinae mentis sustenere quit, and 5795. Subagit ancillas quat uxor aegis deformier esset. 5796, perhaps she will not suit you. 5797, Sil. Nup. L. 2. Number 25. Dives inducit tempestatum, pauper curum, ducens viduum se inducit in laqueum. 5798. Sic quisque dicit, alterum ducit tamen, who can endure a virago for a wife. 5799, C. Ada erit, imperiosa, continuoque viro inequiter conabiter. Petrarch. 5800, if a woman nourish her husband, she is angry and impudent, and full of reproach. Ecclesiastes 25. 22, Silicet uxori nubera nolomi. 5801, Plautus mil, glor. Act. 3, SC1. To be a father is very pleasant, but to be a freeman still more so. 5802, Stobaeus, fair. 66, Alex. Ab Alexan. Lib 4. Cap. 8. 5803. They shall attend the Lamb in heaven, because they were not defiled with women, APOC 14. 5804, Nuptii replete teram, virginitas paradisum. Here. 5805. Daphne in lauram semper virentum, immortalum docet gloriam paritam virginibus pudicitium servantibus. 5806, Cattle. Car. Nuptiali. As the flower that grows in the secret enclosure of the garden, unknown to the flocks, impressed by the plowshare, which also the breezes refresh, the heat strengthens, the rain makes grow, so is a virgin whilst untouched. Whilst dear to her relatives, but when once she forfeits her chastity, and 5807, Diet. Salet. C. 22. Pulcherrimum certum infinity preciae, gemma,
e pictura speciosa. 5808, Mart. 5809, lib 24. Qua obsequiorum diversitate calanter homines sine liberis. 5810. Hunc alii ad conam invitant, princeps huic famulator, orators gratis patrocinanter. Lib de amore prolis. 5811, Annal. 11. If you wish to be master of your house, let no little ones play in your halls, nor any little daughter yet more dear, a barren wife makes a pleasant and affectionate companion. 5812, 60 de benefic. 38. 5813, E Greco. 5814, Turadelph. I have married a wife, what misery it has entailed upon me. Sons were born and other cares followed. 5815, Itineraria in Samo Instruction ad Lectorum. 5816, Brusson, lib 7. 22, Cap. Si uxor set, nihil mihi ad summum felicitatem diffuisit. 5817, Extinguitor virilitas ex incantamentum maleficius, nec enim fabula est, non nulli reperti sunt, ca ex beneficius amore pravati sunt, ut ex multis historias patit. 5818. Curat omnes morbas, Thyses, hydropes edioculorum morbas, e febri quartana laborantes et amore captos, miris artibus eos demulsit. 5819, the moral is, vehement fear expels love. 5820, Catullus. 5821. Quum juninem deperaret Jupiter impotenter, ibi solitus lavare, and 5822, Menander. Stricken by the gadfly of love, rushed headlong from the summit. 5823, Ovid. EP 21. 5824. Apud antiquos amor lethis olum fiut, is ardens feces in profluentum inclinabat, hujus statua veneris illucini templo vicebater, quo amantes conflubent, ca amici memoriam deponera volbant. 5825, lib 10. Voda ei nuncupant amadores, multis de causis, sed imprimis vidui muliers, ut sibi alteris a dea nuptias exposcant. 5826, Rodigenus, Ant. Lecture lib 16. Cap. 25, calls it Silenus, omni amore liberat. 5827, Seneca. The rise and remedy of love the same. 5828, Cupido crucifixus, lepidum poma. 5829, Cap 19. De morb. Cerebri. 5830, Patiens potiator re amata, si fieri possit, optima cura, Cap. 16, in 9 races. 5831. Si nihil aliud, nuptii et copulatio cum ea. 5832, Petronius Cattle. 5833, Cap de Ilici. Non invenitur cura, nisi regimen connexiones inter eos, secundum modum permissiones, et legis, e sic vitimus ad carnem restitutum, ca jam venerat ad arefactionem, evanuit cura postquam sensit, and 5834. Fama est melancholicum quendam ex amore insanabiliter se habentem, ubi puelli se conjunctissit, restitutum, and 5835, Jovian. Pontanus, Basie. Lib 1. 5836, Speed's Hist. EMSBR. Andrea. 5837, Lucretia in Ocelestina, Act 19. Bartheo interpret. 5838, Verg. Forain. How shall I begin? 5839, E Griecho Moschi. 5840, Ovid. Met. 1. The efficacious one is golden. 5841, Pausanias Achaesis, lib 7. Perdite amabat calorine virginum, e quanto erat carici amor via mimier erat,
tanto erat puelli animus ab aegis amore alienir. 5842, Verg. 6 Ain. 5843, Erasmus EGL. Galatia. 5844. Having no compassion for my tears, she avoids my prayers, and is inflexible to my plaints. 5845, Angurianus Erotopignian. 5846, Verg. 5847, Lichius. 5848, Ovid. Met. 1. 5849, Erit. Lib 2. 5850, Th. To captivate the men, but despise them when captive. 5851, Verg. 4 Ain. 5852, Metamor. 3. 5853, Fracastorius Dial. De Anim. 5854, Dial. Am. 5855, Ausonius. 5856, Ovid. Met. 5857, Ham. 5, in 1. Epist. Thes, Cap. 4, Ver. 1. 5858, Ter. 5859, Terhot. Sen. Ultimate, he will marry the daughter of rich parents, a red-haired, blear-eyed, big-mouthed, crooked-nosed wench. 5860, Plebeius et nobilis ambibant puellum, puelli certamen in partes venit, and 5861, Apuleius Apol. 5862. Gen 26. 5863, non peccat venialiter commuliarum ducit ob pulchritudinum. 5864, lib 6. De leg. Ex usu repub. Est ut in nuptiis juvens nec pauperum affinitatem fugent, nec dividum sectenter. 5865, Philost. E.P. Quoniam pauper sum, it circo contempture et abjecture tibi videor. Amor ipsi nundus est, gratii et astra, Hercules pelled Leonina indutus. 5866, Juvenal. 5867, lib 2. EP 7. 5868, Egilans inquit, non mentem una addixit mihi fortuna servitut. 5869, De Republican c. De period, Rerumpub. 5870, Calm in Car. Cron. 5871, Plin. In Pan. 5872, Declam. 306. 5873, Puellus imprimis nulla danda occasio lapsus. Lem. Lib L. 54. David instit. 5874, see more Part 1. S. Mem. 2, subs. 4. 5875. Filia excedens annum 25. Potest initio pater nubera, licet indignus sit maritus, eum cogira ad som rudotandum. 5876, ne appetentiae procatioris repetiter octor. 5877, expetitia enim magis debet viter a viro quam ipsa virum expetis. 5878. Mulier apud nos 24. Anorum vetula est et projectitia. 5879, Commode. Lysistrap. And Divo interpre. 5880, Ausonius Edi. 14. 5881, Edom. 5882, Catullus. 5883, translated by M. B. Johnson. 5884, Horn. 5, in 1. Thes, Cap. 4, 1. 5885, Plautus. 5886, Ovid. 5887, Epist 12. L. 2. Illigit conjugem pauperum,
indotatatum eti subito demavit, commiseration aegis inopi. 5888, Verg. Ain. 5889, Fabius Pictor, amor ipsi conjunxit populos, and 5890, Lipsius Politics Sebast. Mayor. Select. Sect. 1, Cap. 13. 5891, Mayoris Select. Sect. 1, C. 14. Edi Alien. L. 13. C. 33. Cum famuli levantis vests incuriosus custoderant, and mandavit per universum Egyptum ut fomina quereretur, cujus is calcius esset inc sic inventum. In matrimonium accipit. 5892, Posnias lib 3. Deliconesis. Dimisit que nuncierant, and optionum puellis dedit, ut irum quaelibet eum sibi virum deligerit, cujus maxime esset forma complacita. 5893, Ilias conjugium abominabitur. 5894. Saucera quinqua surcitur annos nata minor. 5895, Vit. Calit. Secundi. 5896, Apuleius in cattle. Nobis Cupido vel dat, posse abnegat. 5897, Anacreon. 56. 5898. Continentia donum ex fide postulat quia certum sit eum vocari ad coelibatum cui domis, and 5899, Act. 16, 7. 5900, Rami, 13. 5901, Prefix. Gen Leovicii. 5902. The stars in the skies preside over our persons, for they are made of humble matter. They cannot bind a rational mind, for that is under the control of God only. 5903, Edom Wolfius Dial. 5904. That is, make the best of it, and take his lot as it falls. 5905, Ovid. 1. Met, their beauty is inconsistent with their vows. 5906, Mercurialis de Priapismo. 5907. Memorabile quod Ulricus Epistola refert Gregorium quum ex piscina quadam allata plus quam sex mil infantum capita vidicit, ingem vis et decretum de coelibata tantam quides causam confesses condigno illid poenitentia fructa purgus. Chemnisius ex concil. Trident, part 3, de coelibata sacerdotum. 5908, C. Nubat, quam si domi concubinem alat. 5909, Alphonsus Sicanius lib de gest. Pontificum. 5910. Cum medici suaderant ut nuberit aut coitu uteritor, sic mortem vitari posse mortem podius intrepidus expectavit, and 5911, Epist 30. 5912, Vide vitam aegis edit. 1623, by D. T. James. 5913, Lydgate, in Chaucer's Flower of Courtesy. 5914. 'Tis not multitude but idleness which causeth beggary. 5915, or to set them a work, and bring them up in some honest trades. 5916, Dion. Cassius, lib 56. 5917, Sardus Buxtorphius. 5918, Claude Albeville in his Hist. Of the Frenchman to the Isle of Maragnan. And 1614. 5919, Rara cadem dea 2es o chastitas in his terrace, nec facile perfecta, rarius perpetua, cogi non nunquam potest, obi naturi defectum, vel si disciplina pervaserit, censura compresserit. 5920. Peregrine. Hierosol. 5921, Plutarch, Vita Aegis, Adolescentia Medio Constitutus. 5922, Ancilias duas egregia forma et itatis flor.
5923, Alex. Up. Alex. L4. C8. 5924, Tres filii patrem ab excubius, quinque ab omnibus officius liberabanto. 5925, Precepto primo, cogator nubera aut mulctiter et pecunia templo genonis dediciter et publica fiat. 5926, Consolidate 3. Prose 7. 5927, Nick Hill. Epic. Philos. 5928, Caesi capistro matrimoniae ligeri non patiunter, Lem, lib 4. 13. De occult. Nat. Abhorrent multi a matrimonio, eni morosam, querulum, acerbam, amoram uxorum perfore coganter. 5929, Senec. Hip pol. 5930, Caleb's enim vixerat nec ad uxorum descendum unquam induci potuit. 5931, Senec. Hip. There is nothing better, nothing preferable to a single life. 5932, Hor. 5933, Aeneas Silvius de Dictis Sigismundi. Hensius. Primero. 5934, Habeo uxorum ex animi sententia Camillum Paleati jurisconsulti filium. 5935. Legentibus et meditantibus candelas et candelabrum tenurunt. 5936, Hor, neither despise agreeable love, nor mirthful pleasure. 5937, Ovid. 5938, Afranius. He who chooses a wife, takes a brother and a sister. 5939, Lokius. The delight of mankind, the solace of life, the blandishments of night, delicious cares of day, the wishes of older men, the hopes of young. 5940, Bacon's Essays. 5941, Euripides. 5942. How harmoniously do a loving wife and constant husband lead their lives. 5943, Cum juxta mare agrum colret, omnis enim miserii ememorum, conjugalis amor eum fecerat. Non sine ingenti admiration, tanta hominis charitate motus rex liberos esse jussit, and 5944, Ca vult vitare molestias vitet mundum. 5945, Tau delta epsilon beta omicron tau theta epsilon rho pi nu tau epsilon rho chi rho upsilon sigma phi rho omicron delta tau eta. Quid vita est quiso quid est sine cypride dulce. Mimner. 5946, Erasmus. 5947, E. Stobio. 5948, Menander. 5949, Seneca Hip. Lib 3. Number 1. 5950, History Lib 4. 5951, Palingenius. He lives contemptibly by whom no other lives. 5952, Brusson. Lib 7. Cap. 23. 5953, Noli Societatem Habera, and 5954. Lib 1. Cap. 6, c. Inquit, Carites, sine uxor esse possumus, omnes cararimus, sed quoniam sic est, saluti podius publici quam voluptati consolendum. 5955, Beatum foreasi liberos oro et argento mercury, and 5956, Seneca. Hip. 5957, Gen 2. Adjutorium simile, and 5958, Ovid. Find her to whom you may say, thou art my only pleasure. 5959, Euripides. Unhappy the man who has met a bad wife, happy who found a good one. 5960, E. Greco Valerius, Lib 7. Cap. 7. To marry, and not to marry, are equally base. 5961, Per Vigilium Veneris e Veter Pota. 5962,
Donau's non potest consistera sine uxor. Nevisanus lib 2. Number 18. 5963. Nemo in severissima stoicorum familia ca non barbam quoque eti supercilium amplexibus uxor submiserit, aut in ista part a reliquis descensorit. Hensius Primero. 5964, quid libentius homo masculus vidir debet quam bellum uxorum. 5965, Chaucer. 5966, Conclusio Theod. Padro. Me, 9. L. Amor. 5967, Ovid. 5968, Epist 4. L. 2. Jucundiors multo eti suaviors lunge post molestas turbus amantium nuptii. 5969, Bolum meminus juvabit. 5970. Quid expectatis, intus fiant nuptii, the music, guests, and all the good cheer is within. 5971, the conclusion of Chaucer's poem of Troilus and Cressiid. 5972, Catullus. 5973, Catullus. J. Secundus Silver. Lib. Jam Virgo thalamum subibit unde n Virgo redit, marite cura. 5974, Eclis. 39, 14. 5975, Galeni Epithal. 5976, O noctem quater eti quater beatum. 5977, Theocritus Idol. 18. 5978, Erasm. Epithal. P. Egidich. Nec saltent modo sed duo carissima pectora indissolubili mutui benevolentia nodo corpulent, ut nihil unquam eos insidir possit ire vel tedii. Illa perpetuo nihil audiat nisi, mea lux, vicissim nihil nisi animemi, at cuic jucunditati ne senectus detrahat, immo podius aliquid adogit. 5979. Happy both, if my verses have any charms, nor shall time ever detract from the memorable example of your lives. 5980, Cornmanus de Linea Amoris. 5981, Finest 3 Book of Troilus and Cressiid. 5982, in his Oration of Jealousy, put out by Fr. Sansevin. 5983, Benedetto Varchi. 5984, Exercitat. 317, Cum matuamus eni amity re exturbimer possession. 5985, Zealous de forma est invidentia species enicus forma quam animus fruator. 5986, 3 de anima. 5987. Has not every one of the slaves that went to meet him returned this night from the supper? 5988, Art de anima. Tangimer zelo tipia de pupilis, liberis charisque curi nostrae concreditis, non de forma, sed any male sit iis, aut any nobis sibique parent ignominium. 5989, Plutarch. 5990, Senec. In Herc. Fur. 5991, Exodus XX. 5992, Lucan. 5993. Denius Aphoris. Politic semper metuant in earum octoritas minuator. 5994, Belli Nepal. Lib 5. 5995, Dici non potest quam tenuis et infirmas causas habent maroris eti suspicionis, hic est morbus occultus, ca in familias principum regnat. 5996, Omnes emulos interfect. Lamprid. 5997, Constant. Agricult. Lib 10. C. 5. Cyperici etioclis filii, saltantes ad emulationem dirum in putium demoliti sunt, sed terra miserata, cupressos in produxit. 5998, Ovid. Met. 5999, Seneca. 6000, Cas autem carifex addictum supplicio credilius officiat, quam metus?
Metus inquam mortis, infamii cruciatus, sunt utrices furii quae tyrannos exagitant, and multo acerbius sauciant eti pungunt, quam crudels domini servos vinctos fustibus ac tormentis exulsere passant. 6001, Lonicerus, 2. 1, Turk. Hist. c. 24. 6002, Jovius Vita Aegis. 6003, Knowles. Busbequius. Sand. Folios 52. 6004, Nicephorus, lib. 11, c. 45. Socrates, lib. 7. Cap. 35, Nec valens aliqui peppersit catheo cognomen vocaritor. 6005, Alex N. Gagwin. Muskov. Hist. Descrip. c. 5. 6006, D. Fletcher, Timid omnes eni insidii essent, Herodot. L. 7. Maximinus invisum se sentiens, quod ex infamo loco in tantam fortunam venissit moribus ac genier barbarus, metuans eni natalium obscuritas objuseriter, omnes Alexandri predecessoris ministros ex alle gessit. Pluribus interfectis quod moesti essent ad mortem Alexandri, insidias in metuans. 6007, lib. 8. Tanquam fieri solitudine vivebant, terrans alios, Timentes. 6008, Ceres, folios 56. 6009, Neep. Belli, lib. 5 nulli prorsus homini fidebat, omnes insidiari sibi putabat. 6010, Camden's remains. 6011, Matt. Paris. 6012, R. T. Nodus in Blason jealousy. 6013, Daniel in his panegyric to the king. 6014, 3. De anima, cap. De zel. Animalia quidem zelotipia tangentur, ut olores, Columbi, Galli, Toweri, and Obi metum communiones. 6015, Seneca. 6016, lib. 11. Synegit. 6017. Chaucer, in his Assembly of Fowls. 6018, Alderovand. 6019, lib. 12. 6020, Sibi Timens circa residential venerias solitudines amat quo sola fomina fruator. 6021, Crocodili zelotypi et uxorum amantissimi, and 6022, Cadividat agrum communum. In deducitor ad amantes. 6023, Erasmus Chiel. 1, Cent 9. Adag. 99. 6024, Terun. Act. 1, SC1. Munis nostrum ornato verbis, etiustum emulum, quod poteris, ab ea pellido. 6025, Pinus puella quandam fut, and 6026. Mars Solotopus Adonidem interfecit. 6027, R. T. 6028, 1 Sam, I. 6. 6029, Blazon of jealousy. 6030, Mulierum conditio misera, nullum onstam credent nisi domo conclusa vivat. 6031, Fines Morrison. 6032. Nomen zelotipii apud istos locum non habet, lib. 3. c. 8. 6033, Fines Morris. Part 3, Cap. 2. 6034, Busbequius. Sans. 6035, Pre amore et zelotipia sepius insanient. 6036. Australes any sacra cadem publica fieri patiunter, nisi uterque sexis pariat medio dividator, e cum in onlium inquit, legationis causa perfectus essem, audivi Mendozum legatum Hispaniarum dicentum terpesi viros eti foeminas in, and 6037. Idea,
muliers praeterquam quat sunt infidi, suspicaces, inconstans, insidiosi, simulatrices, superstitiosi, etsi potentes, intolerables, amores allodipi supramodum. Ovid. 2, de art. 6038, Barteo. 6039, R. T. 6040, lib 2. Number 8. Mulier ociosa facile presumitur luxuriosa, edicip zelatypa. 6041, and now she requires other youths and other loves, calls me the imbecile and decrepit old man. 6042, lib 2. Number 4. 6043. Quum omnibus infidels foemini, senibus infidelissimi. 6044, Mimnermus. 6045, Vix aliqua non impudica, e quam non suspectum marito cas habet. 6046, lib 5. De or. Asino. At ego misera pater meo seniorem maritum nacta sum, cum cucurbita calviarum edi quo vis puero pumiliarem, cunctum domum seris eti catenis obditum custodiantum. 6047, Chaloner. 6048, lib 4. N. 80. 6049, Ovid 2. De art. Amandi. 6050. Every man out of his humor. 6051, Calcaninus Apol. Tiberini abuxerum partuirum vices subunt, ut aves per vices incubant, and 6052. Exituris fascia uxoris pectus alligabat, nec memento preesentia aegis carere poterat, potumque non horibat nisi pregastatum labris aegis. 6053, Chaloner. 6054, Panager. Trajano. 6055, Turadelph. Act. 1, SCE. 1. 6056, Fab. Calvo. Ravennate interpret. 6057, Dum rigero domum meme habitabis, e licet cum parentibus habitat, hac mea peregrination, eam tamen aegis mores observabis ut absentia viri sui probdigat, nec alios viros cogitet aut querat. 6058. Fomina semper custode eget ca se pudicum continit, swapt enim natura nequitias insidas habet, quas nisi indis comprimat, ut arbor stolones emittent, and 6059, Heinsius. 6060. Uxor cugisdum nobilis quum debitum maritale sacro passionis hebdomada non obtineret, alterum adiet. 6061, Natribus prioribus noctibus rem habrit cum ea ut esset in pecoribus fortunatus, abuxor mori impatient, and 6062. Totem noctem bene et pudis nemini molestis dormiendo transegit, main autumn quum nullius conscius fascinoris sibi esset, edi inertia puterit, audis se dispat eum dolor calculi solari eam conflictari. Duo precepta juris una noct expressit, neminem laserat ed honeste vixerat, sed in sum quic redidissit, quiri poterat. Mutius opiner et trabacius hoc negassent. Lib 1. 6063. Alterius loci emendationum serios optabat, quem corruptum esse al non invenit. 6064, such another tale is in Ninder de Joco Sirius, his first tale. 6065, lib 2. EP 3. Si pregit alienus negotius opram der sui negligens, erit alias mihi order ca rem meme agit. 6066, Ovid. Rara est concordia formae ac pudicitii. 6067, Epist. 6068, Quat stridret aegis calciamentum. 6069, Hor Epist. 15. Often has the serpent lain hid beneath the colored grass, under a beautiful aspect, and often has the evil inclination affected a sail without the husband's privity. 6070, De Re Uxoria, lib 1. Cap. 5. 6071.
Cum sterile sunt, ex mutation viri se putinent concipere. 6072, Tabulus, Eleg. 6. 6073, Withers Saturday. 6074, 3 de anima. Crescit ac decrescit zelotipia cum personis, locis, temporibus, negotius. 6075, Marilus. 6076, Tabulus Epig. 6077, Prov. 9, 17. 6078, Propert. Eleg. 2. 6079, Ovid. Lib 9. Met. Pausanias Strabo, quum crevit imbribus hyamalibus. Dianoram sessipit, Herculum nando sequi jubit. 6080, Lucian, Tom. 4. 6081, Plutarch. 6082, Cap v. 8. 6083, Seneca. 6084, Lib 2. Cap. 23. 6085, Petronius Cattle. 6086, Sueton. 6087, Pontus Huter, Vita Aegis. 6088, Lib 8. Floor. Hist. Dux omnium optimus et sapientissimus, sed in reveneria prodigiosus. 6089, Vita Castricii. Idem uxors maritis abalionavit. 6090. Caecilius, Lib 2. De Republican Gallorum. Ita nunc apud infamos obtenuit hoc vidium, ut nullius fear predii sit, et ignavus miles canon in scortation maxime excellat, eti adulterio. 6091, Verg. Ain. 4. What now must have been Dido's sensations when she witnessed these doings? 6092, Epig. 9, Lib 4. 6093, Verg. 4, Ain. 6094, Secundus Sil. 6095, and belches out the smell of onions and garlic. 6096, Aeneas Silvius. 6097. Neither a god honored him with his table, nor a goddess with her bed. 6098, Verg. 4, Ain. Such beauty shines in his graceful features. 6099, S. Greco-Simonides. 6100, Cont 2. Ca 38. Oper. Subsis. Mulieris Liberius et familiaris communicantis cum omnibus licentia et immodestia, sinistri sermonis et suspiciones moderiam viro praebet. 6101, Voces liberi, oculorum colloquia, contractions parum vericundi, motus immodici, and Heinsius. 6102. Challoner. 6103, what is here said, is not prejudicial to honest women. 6104, Lib 28, SC 13. 6105, Dial. Amor. Pendet fallax edi blanda circa oscula meriti, quem in crus, si fieri possit, diosculari velit, ilias vitam cherierem sesua jurgerando affirmat, quem cert non redimeret anima catelli si possit. 6106. Adunt templum ut rem divinum audiant, ut ipsi simulant, sed vel ut monachum frat rem, vel adulterum lingua, oculis, ad libidinum provociate. 6107, Lib 4. Number 81. Ipsi sibi persuadent, quod adulterium cum principi vel cum presul, non est puter nec peccatum. 6108, Deum rogat, non pro salute meriti, filii, cognati votus accipit, sed pro reditum mochi si abest, pro valetudine lanonis si agrotet. 6109. Tabulus. 6110, Gotardus Arthus Descrip. Indii Orient. Linchoften. 6111, Garcias of Horto, Hist. Lib 2. Cap. 24.
De turum herbam vocat et describit, tam proclive sunt ad venerem muliers ut viros inebriant per 24 horas, liquor quodam, ut nihil vidient, recordenter et dormient, et post lotionem pedum, ad esse restitunt, and 6112, Ariosto, lib 28. St 75. 6113, Lipsius Polit. 6114, Seneca, lib 2. Contrav. 8. 6115, Bottcher. Saturday. 6116, sitting close to her, and shaking her hand lovingly. 6117, Tibullus. 6118, after wine the mistress is often unable to distinguish her own lover. 6119. Epist 85. Ad Oceanum. Ad unius ori ebrietatem nudat femra, quae per sexcentos annos sobrietate contexerat. 6120, Jove, Saturday 13. 6121, Nihil audent primo, post abeliis confirmity, audices eti confident sunt. Ubi semel vericundii limites transirent. 6122, Euripides, L. 63. Love of gain induces one to break her marriage vow, a wish to have associates to keep her in countenance actuates others. 6123, The Miser. Curialium. Aut alium cum ea invenis, aut isse alium reparis. 6124, Cap 18 de Verg. 6125, Hom. 38, in c. 17. General etsi magnis affluent divitius, and 6126, 3 de anima. Omnes voces, auras, omnes susurros captat salotipus, eti amplificat apud se cum iniquissima de singulis calumnia. Maxime suspiciosi, eti ad pejora credendum proclives. 6127, these thunders pour down their peculiar showers. 6128, Propertius. 6129. Aeneas Silv. 6130, Ant Dial. 6131, Rabi Concepta, Caesarium abracit, puella ec mirabiliter in sultans facium bibicibus fodavit. 6132, Daniel. 6133, Annal. Lib 12. Principis mulieris salata p est in alias muliers quas suspectus habet, odium inseparable. 6134, Seneca in Medea. 6135, Alcoran cap. Bovis, interpret Ricardo Prade. c. 8. Confutationis. 6136, Plautus. 6137, Expedit. Encinas. L. 3. c. 9. 6138, Decem eunucharum milia numeranter in regia familia, ca servant uxors aegis. 6139, lib 57. EP 81. 6140, Simodus a viris servant in interioribus, ab earum conspectu emanes. 6141, lib 1. Folios 7. 6142. Deruptions hymenis flunt approprius digitis vel abeliis instrumentis. 6143, Idem racis Arab. Kant. 6144, Ita clausi pharmacis ut non possent coitum exercere. 6145, Ca eti pharmacum prescribit docet. 6146, Epist 6. Mercero inter. 6147. Barthius. Ludus illi temeratum pudicici florem mentitus machinis pro integro vendere. Ego docibo te, commulier antinuptia sponso te probes virginum. 6148, Commulierum violacit, virilia execubant, eti mil virgas dabant. 6149, Dion. Halich. 6150, Viridi gaudens feronia lucco. Verg. 6151,
Ismene was so tried by Dian's well, in which maids did swim, unchaste were drowned. Eustathius, lib 8. 6152, contra mendac. And confess. 21 cap. 6153. Ferus Egypti rex captus oculis per decennium, oraculum consulut de uxoris pudicitia. 6154, Caesar. Lib 6. Bello Gall. Vitae nascisc in uxors haburunt potestatum. 6155, Animi doloris et zelotipia si diucius perseverant, demens redent. Acac. Comment. In par. Art. Galeni. 6156, Ariosto, lib 31. Staff. 6. 6157, 3 de anima, c. 3. De zealotip. Transit in rabium etiodium, e sibi eti aliis violentas sep manus injicient. 6158, Hyginus, cap. 189, Ovid, Antc. 6159. Ferus Egypti rex de quiesitate oraculum consulens, visum ei rediturum accipit, si oculos abluisit lotio mulieris quae aliurum virorum esse expers. Uxoris urinam expertus nihil proficit, eti alierum frustra, eas omnes, ea excepta per quam curatus fut, unum in locum coactus concrimavit. Herod. Euterp. 6160, Ophic. Lib 2. 6161, Aurelius Victor. 6162, Herod, lib 9. In Calliope. Massisti uxorum excarnificat, mamillas prescindit, ace cannabis abjicit, filii nares precedit, labra, linguam, Antc. 6163, lib 1. Dum forme curandi intenta capillum in sol pectit, a marido per lusum leviter percussa furtum supervenient verga, risu subordo, mi landris dixit, frontum vir fortis pedit, Antc. Marido conspecto atonita, cum landrico mox in aegis mortem conspirit, e statum intervenandum efficit. 6164. Cagoi uxorum habens, gutherinum principem quendam virum quat uxori sui oculos agicissit, ingenti vulnere deformavit in facie, eti tibium absidit, unde mutui quides. 6165. Eo quat infans natus involudus esset paniculo, credibat eum filium fratris Francisci, Antc. 6166, Zelotipia reginis regis mortem acceleravit Paulo post, ut Martianus medicus mihi recellit. Illa autem atrobile indexagitata in late bras se subducens prae egritudine animi reliquum tempus consumsit. 6167, Azelotipia redactus ad insanium et desperationem. 6168, Uxorum interimit, in desperabundis ex alto si precipitavit. 6169. Tolera nodosum nescit medicina podogram. 6170, Ariosto, lib 31. Staff. 6171, Vetters mature swatent unguis amoris esse redendos, priusquam projicant esse nimis. 6172, in Jovianum. 6173, Gamesius, lib 3. De Reb. Gestis Seminii. 6174. Urit enim precordia egritudo animi compressa, etiam angustius adducta mentem. Subvertit, nec alio medicamine facilius origitor, quam cordati hominis sermon. 6175, 3 de anima. 6176, lib 3. 6177. Argitocoxi Caledoni reguli uxor, Julii Augusti cum ipsum mortaret quat inhonest versariter, respondit, nos cum optimus viris consuetudinem habemus, vos Romanas autem occult passim homines constuprant. 6178. Legis de mocis facit, ex civibus plures in jus vocati. 6179, L. 3. Epic.
26. 6180, Acer Arthuri, Parserum libenter heroinarum laci majestati, si non historiae veritas aurum vellicaret, Leland. 6181, Leland's assert. Arthuri. 6182, Epigram. 6183, Cogita and sic aliis tu unquam feceris, and hoc tibi nunc fieri dignum sit? Severus aliis, indulgens tibi, cur. Abuxor exeges quat nori ipsi prestes? Pluter. 6184. Vaga libidine cum ipsi quovis rapieris, cur si vel modicum aberit ipsa, insanias? 6185, Ariosto, Lee 28. Staff 80. 6186, Silva nupt. L. 4. Number 72. 6187, Lemnius, Lib 4. Cap. 13, De Occult. Nat. Mir. 6188, Optimum Bene Nasci. 6189, Mart. 6190, Ovid. Amor. Lib 3. Eleg. 6191, Lib 4. St 72. 6192, Polycrat. Lib 8. C. 11. De Amor. 6193, Uriel. Eti lucret. Ca uxors occludent, meo judicio minus utiliter facient. Sunt enim eo ingenio muliers utid petissimum cupient, quat maxime denegator, si laburas habent habenas, minus delinquent, frustra serum et hybes, si non sit spont casta. 6194, Quando cognoscent maritos hoc advertir. 6195, Ausonius. 6196. Ops suas, mundum sum, thesaurus sum, Enc. 6197, Verg. Ain. 6198, Daniel. 6199, 1 discern. D. in Monte Ros. 16. 6200, O quam formosus lacertus hic quidem inquit ad equales conversus, at illa, publicus, inquit, non est. 6201. Bilia dinutum virum sinum habuit et spiritum fietidum habentem, quem cum quidem exprobrassit, Enc. 6202, Numquid tibi, Armina, Tigranes vitabater esse pulcher. Et illum, inquit, id Paul, Enc. Zeneph. Syropod. L. 3. 6203, Ovid. 6204. Read Petrarch's Tale of Patient Grizzle in Chaucer. 6205, Sil. Nup. Lib 4. Number 80. 6206, Erasmus. 6207, Quum excepicit uxorum pepperis secundo a nuptius mens, cunus quinas vel senes coemit, utsi forte uxor singulus bimensibus peret. 6208. Julius Capital, Vita Aegis, quum palam Cytheritis uxorum diligeret, minimi curiosus fiut. 6209, Disposuit armados ca ipsum interficerent, hi protinus mandatum exequentes, and Alidi rex declarator, e stratinissum quae fratrae nupserat, uxorum ducit, sed postquam audivit fratrem vivere, and Attalum comiter accipit, pristinam uxorum complexus, magno honore apud se habuit. 6210, see John Harrington's Notes in 28. Book of Ariosto. 6211, Amadier. Dial. 6212, Plautus Sen. Ultimate Ampit. 6213, Edom. 6214, T. Daniel Conjurat. French. 6215, Lib 4. Number 80. 6216, R. T. 6217, Lib de Heres. Quum de zeal culparator,
Brigandiasi causa permisis furter utea cavelit uteriter, quod aegis factum in sectum turpissimum versum est, qua placet usus indifferens fominam. 62:18, Slyden, Com. 62:19, Alcoran. 6220. Alcoran edit, et Bibliandro. 6221, de Moore. Gent. Lib 1. Cap. 6, Nuptiae Regi de Virginandi exhibenter. 6222, Lumina extinguibanter, nec persons, tatus habila reverentia, in quam quisque per tenebras incidit, mulierum cognoscit. 6223. Leander Albertus. Flagitioso ritu cuncti in idem convenience post impurum conscionam, extinctus laminibus in venerum runt. 6224, Laud. Vertimanus Navig. Lib 6. Cap. 8, Edi Marcus Polus Lib 1. Cap. 46, Uxors Viatoribus Prostitunt. 6225. Dithmarus, Bleskenius, utia jettas Aristoni, pulcherrimum uxorum habens prostitut. 6226, Herodot. In erito. Muliers Babyloni secum hospite permacenter obi argentum quat post veneri sacrum. Bohernus, Lib 2. 6227, Navigat. Lib 5. Cap. 4. Prius dorum non init, quam a dignior sacerdote nova nupta deflorata sit. 6228, Bohemus Lib 2. Cap. 3. Ideo nubera nolent obi mulierum intemperantium, nullum servar viro fidem putabant. 6229, Stephanus Prefat. Herod. Alias e lupinari meretrissum, pitho dictum, in uxorum duxit, Ptolemaeus tidem nobile scordum duxit et ex ea duos filios suspit, and 6230, Poggius Florino. 6231, Felix Plater. 6232, Plutarch, Lucian, Salmets Title 2. De Porcellanis cum in Pensyro 1. De Nov. Rupert. Edi Plutarchus. 6233, Stephanus E1. Confier. Bonavent. C. 6. Vit. Francisci. 6234, Plutarch. Vit. Aegis. 6235, Vecker. Lib 7. Secret. 6236, Citator Agelio. 6237, Lib 1. Till. 4, De Instit. Repub. De Officio Meriti. 6238, Necum ea bland nimis agas, any objurges presentibus extraneous. 6239, Epist 70. 6240, Ovid. How badly steers of different ages are yoked to the plough. 6241, Alciat. EMB. 116. 6242, Deepnosoph. L. 3. Cap. 12. 6243, Euripides. 6244, Pontanus Hierum Lib 1. Maidens shun their embraces, love, Venus, Hymen, all abhor them. 6245, Ophic. Lib luxuria cum omnii tadi turpis, tum senectudi fidissima. 6246, Eclis. 25, 2. An old man that dotes, and 6247, Hor, Lib 3. Ode 26. He was lately a match for a maid, and contended not ingloriously. 6248, Alecto herself holds the torch at such nuptials, and malicious Hymen sadly howls. 6249, Cap 5. Instit. Ad optimum vitam. Maxima mortalium pars precipitanter et inconsiderate nubit, iccie etate quae minus apta est, cum senex adolescentially, sanus morbidi,
dives pauperi, and 6250, obsoleto, intempestivo, turpi remedio fetenter seuti. Recordation pristinarum voluptatem se recreant, eti adversant natura, palinctum carnit niti inectum excitant. 6251, lib 2. New. 25. 6252, Cavero non procreandi prolis, sed explendi. Libidinis causa sibi invisum copulanter, non tam conjuges quam fornicariae habenter. 6253, Lex Papia. Sutton. Claude. c. 23. 6254, Pontanus Baiarum lib 1. More salacious than the sparrow in spring, or the snow-white ring-doves. 6255. Plautus Mercator. 6256, Symposio. 6257, Vide Thwani Historium. 6258, Calibect. Vet. Poetarum. 6259, Martial, lib 3. 62, Epic. 6260, lib 1. Miles. 6261, Ovid. If you would marry suitably, marry your equal in every respect. 6262. Parental virtue is a rich inheritance, as well as that chastity which habitually avoids a second husband. 6263, Rabelais Hist. Pantagruel, L. 3. Cap. 33. 6264, Hom. 80, Capulchrum habet uxorum, nihil pegis habera potest. 6265, Arnesius. 6266, Itinerar. Idil Coloni edit. 1620, Nomini Trium. Gr. Folios 304. Displicit quod Domini filiabus immutant nomen inditum, in baptisime, e pro Catharina, Margarita, and Ne quid dicit ad luxuriam, appellant ipsis nominibus Cynthii, Camini, and 6267, Leonicus de Var. Lib 3. c. 43. Acilis Virginum Deformium Cassandri Templum. Plutarch. 6268, Polycrat. L. 8. Cap. 11. 6269. If your wife seem deformed, your maid beautiful, still abstain from the latter. 6270, Marilus. Not the most fair but the most virtuous pleases me. 6271, Chaloner lib 9. De Republican on. 6272, lib 2. Number 159. 6273. See Genetrix cast quoque filia vivit, si meritrix mater, filia talis erit. 6274, Juven. Saturday 6. 6275, Camerarius sent 2. Cap. 54, Oper. Subsis. 6276, Ser 72. Quod amicus quidam uxorum habens mihi dixit, dicam vobis. In cubuli cavendi adulations vesperi, main clamors. 6277, lib 4. Tit. 4, De Institute. Repub. Cap. De Officio Meriti et Uxoris. 6278, lib 4. Syl Nup. Number 81. Non curant de uxoribus, nec volunt iis subvenire de victu, vestitu, and 6279. In Clio. Specium uxoris supra modum extollens, facit ut illum nudum coram aspiceret. 6280, Juven. Saturday 6. He cannot kiss his wife for paint. 6281, Orit, contra Ebre. 6282. That a matron should not be seen in public without her husband as her spokesman. 6283, Helpless dear, what are we but a prey?
6284, ad baptismum, matrimonium et tumultum. 6285, non vociferator illa si meritus abganiat. 6286. Fraudum aperiens ostendit ei non aquam sed silentium iracundii moderari. 6287, Horal, Princi. Lib 2. Cap. 8, Diligenter cavendum foeminis illustribus ne frequenter exeunt. 6288, Cheloner. One who delights in the labor of the distaff, and beguiles the hours of labor with a song, her duties assume an air of virtuous beauty when she is busied at the wheel and the spindle with her maids. 6289, Menander. Whoever guards his wife with bolts and bars will repent his narrow policy. 6290, Lib 5. Number 11. 6291, Tesius in persicis finxit volvi morbum esse nec curari posse nisi cum viro concumbrat, hac arte voti compass, and 6292. Ex solvit vinculus solutumque demisit, ad al inhumanis depravit conjugem. 6293, Plutarch. Vita Aegis. 6294, Rosinus Lib 2. 19, Valerius Lib 2. Cap. 1. 6295, Alexander of Alexandro L. 4. Cap. 8, Gen. Deer. 6296, Father Ruius de Gemmis L. 2. Cap. 8, Et 15. 6297, Stratius Sicogna Lib 2. Cap. 15, Spiritet in can. Habent ibidem uxors quot volunt cum oculis clarissimis, quos nunquam in alicum praetor meritum fixuri sunt, and Breton Bacchius, idem et Bohemus, and 6298. Uxor Cica ducat meritum certum, and 6299, C. Valent. Nabud. Differ. Com, in Alcabitium, ubi plura. 6300, Cap 46. Apol. Quat muliers sine concupiscentia aspicere non possit, and 6301, Ye gods avert such a pestilence from the world. 6302. Called religious because it is still conversant about religion and such divine objects. 6303, Grotius. Proceed, ye muses, nor desert me in the middle of my journey, where no footsteps lead me, no wheel tracks indicate the transit of former chariots. 6304, Lib 1. Cap. 16, Non nulli opinionibus addicti sunt, e futuris e predecere arbitranter. 6305, Aliis videtur quat sunt profiti et inspirati a spiritus sancto, et incipient profitar, et multa futura predicant. 6306, Cap 6. De Melanch. 6307, Cap 5, Tractat. Multi obi timorem de sunt melancholici, et timorem gehenni. They are still troubled for their sins. 6308, Plater c. 13. 6309. Melancholia erotica vel quae cum amore est, duplex est, prima quae ab aliis forcin non meriter nomen melancholii, est affectio earum quae pro objecto proponent deum et ideo nihil aliud current aut cogitant quam deum, Jejunja. Vigilias, altera obi muliers. 6310, Alia reparator furoris species a prima vela secunda, deorum rogantium, vela flata numinum furor hic venit. 6311. Ca in Delphis futura predicant vates, et in Dodona sacerdotes furants cadem multa jocunda grisis deferant, sani vero exigua am nulla. 6312, Deus bonus, justice, pulcher, juxtaplatinum. 6313. Maeror et stupio cum colum aspicio et pulchritudinum sidrum, angelorum, and eticas digni laudet quad in nobis vigit, corpus tam pulchrum, frontum pulchrum, nares, genas,
oculos, in electum, omnia pulchra, si sic in creaturis laboramus. Quid in ipso Deo? 6314, Drexelius Nicet. Lib 2. Cap. 11. 6315, Fulgur Divini Majestatis. August. 6316, in Sol. 64, misit ad nos epistolas et totum scripturam, cabus nobis face reta mandi desiderium. 6317, Epist 48. L. 4. Quid est tota scriptura nisi epistola omnipotentis de ad creaturum suam? 6318, Cap 6. 8. 6319, Cap 27. 11. 6320, in Sol. 85. Omnes pulchritudines terrenas ori, argenti, nemorum eti camporum pulchritudinem solis et luni, stellarum, omnia pulchra superans. 6321, Immortalis haec visio immortalis amor, indefessus amor et visio. 6322, Osorius. Ubicunc visio et pulchritudo divini aspectus, ibi voluptas ex eadem font omnisc beatitudo, nec ab aegis aspecta voluptas, nec ab illa voluptate aspectus separari potest. 6323, Leon Hebreus. Jubitator and humana felicitas Deo conoscendo and amando terminator. 6324, Lib de Anima. Ad hoc objectum amandum et fruendum nati summus, e hunc expedicit, unicum huncum asset humana, voluntas, ut summum bonum, iti ceteris residential omnes eo ordine. 6325, 9. De Repub. 6326, Hom. 9, in Epist. Johannes Cap. 2, multos conjugium decepit, residential alioqui salutaris et necessaria, eo quod cico aegis amore decepti, divini amoris et gloriae studium in universum abjesserant, plurimos cibus et potus perdit. 6327, in mundo splendor opum gloriae majestas, amicitiarum presidia, verborum blandicii, voluptatum omnis generis illesibri, victoriae, triumphi, et infinita alia ob amore Dei nos abstrahunt, and 6328, in Sol. 32. De amicus esse non potest cum mundi studius delectator, ut hanc, formum vidias munda cor, serena cor, and 6329. Contemplationis pluma nos sublevat, ac in origimer intention cordis, dulcedae contemplationis distinct. 6, de 7. Itineribus. 6330, Lib de Victimis, Amons Deum, sublimia pati, sumptis alice et in colum rect volet, relicta terra, Cupidus aberrandi cum sol, luna, stellarunc sacra militia, ipso Deo duce. 6331, in com. Plat. Cap. 7. Ut solum vidias oculis, fieri deb solaris, ut divinum auspicias pulchritudinem, demit moderiam, demit sensum, e deum qualis sit vidibis. 6332, Aver, quid Aeneas his, and pulchrior est ca te ambit ipsum visuris, ipsum habituris. 6333, Prov. 8. 6334, Cap 18. Ram amorem hunc divinum totis viribus amplexamini, deum vobis omni officiorum Junior propitium facite. 6335, Cap 7. De pulchritudine regna et imperia totius terras et meris et celi opertet abjacere si ad ipsum conversus bales inseri. 6336, Habitus a Deo infusus, per quem inclinator homo ad diligendum Deum super omnia. 6337, Dial. 1. Omnia. Converted amor in ipsius pulchri naturam. 6338, Stromatum lib 2. 6339, Greenum. 6340, De Primo Precepto. 6341, De Religion L. 2. Thes. 1.
6342, Tu de Nat. Deorum. 6343, History Belgique. Lib 8. 6344, Superstitio error insanus est epist. 223. 6345, Non ca superstition imbutus est, quae edis esse nunquam potest. 6346, Greg. 6347, Polit, Lib 1. Cap. 13. 6348, Hor. 6349, Epist, Failure. 6350, In Sol. 3. 6351, Lib 9. Cap. 6. 6352, Lib 3. 6353, Lib 6. Descrip. Grec. Nulla est via qua non innumerus idolis est referta. Tantum tunc temporis in miserimos mortals potentii et crudeliis tyrannidus Satan execuit. 6354, The devil divides the empire with Jupiter. 6355, Alex. Ub. Alex. Lib 6. Cap. 26. 6356. Purchase Pilgrim. Lib 1. C. 3. 6357, Lib 3. 6358, 2-part. Sect. 3, Lib 1. Cap. Et D. Inceps. 6359, Titomanus. Maginus. Bredenbachius. Father Aluarius Iten, de abyssinus herbis solum viscunter votarii, aquis mentotinus dormient, and 6360. Bredenbachtoius Jod. A Megan. 6361, C. Passivinus herbastine, Magin. D. Fletcher, Jovius, Hacluit. Purchase, and of their errors. 6362, Deplorat. Gentis Lap. 6363, Gens superstitioni obnoxia, religionibus adversa. 6364, Boicertus de magia. Intra septimum aut nonum a baptismo diem moriunter. Hinc fit, and 6365, Cap de Incolis terrae sancti. 6366, Plato in Crit. Demons custodes sunt hominem et earum domini, ut nos animalium. Nec hominibus, sed et regionibus imperant, vaticinius, augurius, nos regunt. Idem fear max Tyrius ser. 1, et 26. 27, Medeos vult demons inter deos et homines deorum ministros, presides hominem, a scylla ad homines descendants. 6367. De preparat. Evangel. 6368, Vel in abusum de vel in emulationem. Dandinus com in lib 2. Arist. De in text. 29. 6369, Demons consulent, e familiars habent demons plurique sacerdotes. Riccius lib 1. Cap. 10, Expedit Signer. 6370. Vitam turbant, somnos inquietant, irrependis idiom in corpora morites turrent, valetudinem frangant, morbos laces sant, ut ad cultum sui cogant, nec aliat his studium, quam ut a vera religioni, ad superstitionem vertant, cum sint ipsi poenales. Quaerunt sibi ad penas comites, ut habient beroris participes. 6371, lib 4. Preeparat. Evangel, c. Tentanque victoriam amentia hominum consecuti sunt, utsi collegier in unum velis, universum orbum istis celestibus spiritibus subjectum fuis invenis, usque ad salvaloris adventum hominum quid perniciosissimos demons placabant, and 6372. Plato. 6373, Stratius Secogna omnif. Mag lib 3. Cap.
7, Isaac 8. 4, Reg 11. 4, Reg 3. Ed 17. 14, J 49, number 11. 3, Reg 13. 6374, Lib 4. Cap. 8, Prepar. 6375, Baptist Mant. 4, Fast, de Sancto Giorgio. O great master of war, whom our youths worship as if he were Mars' self. 6376, Part. 1, Cap. 1, Ed Lib 2. Cap. 9. 6377, Pollid. Verg. Lib 1. De Prodig. 6378, Hor, L. 3. Od. 6. 6379, Lib 3. Hist. 6380, Orata Legmi Dicastus Muliers Dion. Halicarn. 6381, Tully de Nat. Deorum Lib 2. Equa Venus Tucris Pallas Iniqua Fiut. 6382, Jo. Malanus Lib 3. Cap. 59. 6383, Pet Oliver. De Johann Primo Portugalii reg strenu pugnans, et diversi partis ictus clipio excipiens. 6384, L. 14, Loculos spont apparuis et pro iis pugnus. 6385, Religion, as they hold, is policy, invented alone to keep men in awe. 6386, Annal. 6387, Omnes Religioni Moventur. 5, In ver rem. 6388, Zaleucus, Prefat. Legis ca urbum aut regionem inhabitant, persuasos esse opertet esse deos. 6389, 10. De legibus. Religio neglecta maximum pestum in civitatem infert, omnium cellarum fenestram apparet. 6390, Cardarius com in Ptolomeum quadripart. 6391, Lipsius L. 1, c. 3. 6392, Homo sine religioni, sicit equus sine fraino. 6393, Beninus Dial. 52, De Oraculis. 6394, If a religion be false, only let it be supposed to be true, and it will tame mental ferocity, restrain lusts, and make loyal subjects. 6395, Lib 10. Ideo Lycurgus, Endc. Non quod ipsi superstitiosus, sed quod viderit mortals paradoxa facilius amplecti, nec residential graves audera sine periculo deorum. 6396, Cleonardus Epist. 1. Novas legis suas ad angelum Gabrielum referbat, pro monitor mentibator omnia esse gerera. 6397, Lib 16. Belli Gallici. Ut metamortis neglecto, ad virtutem inciterant. 6398, De his leg Luciatium deluctatam. 1, Homer. Otis. 11, Verg. Ain. 6. 6399, Baratheo sulfur et flamma stagnant sternum demergebanter. 6400, ED3. De Republican omnis institutio adolescentem eo referenda ut de Deo bene sentient obi commune bonum. 6401, Boterus. 6402. Citra aquam, viridarium plantavit maximum et pulcherrimum, floribus odoriferus et suavibus plenum, and 6403, Podum quendam dedit quo inescatus, e gravi sapor oppressus, in viridarium interim duspater, and 6404. Ac iterum memoratum podum bibendum exhibit, e sic extra paradisum reduxit, ut cum vigilaret, sapor saluto, and 6405, Lib 1. De Orb. Concord. Cap. 7. 6406, Lib 4.
6407, lib 4. 6408, exerc. 228. 6409, s. ed. sans. 6410, inconsult. De Prink. Interprovinc. Europe. 6411, Lucian. By themselves sustain the brunt of every battle. 6412, s. ed. sans in his relation. 6413, Seneca. 6414, Vice Cotus, acutum rhetora quae ferrum valet, exerce ipsa secandi. 6415, De Civ. de lib 4. Cap. 31. 6416, Seeking their own, saith Paul, not Christ's. 6417, He hath the duchy of Spoleto in Italy, the marquisate of Ancona, beside Rome, and the territories adjacent, Bologna, Ferrara, and Avignon in France, and 6418. Estot fratres me, iti principes hujus mundi. 6419, The laity suspect their greatness, witness those statutes of Mortmain. 6420, lib 8. De Academy. 6421, Prefat. Lib de Paradox. Jesuit Ram, Provincia habit Colonel 36. Nepal. 23, Veneta 13. Lucid. 15, India, Orient. 17, Brazil. 20, Andk. 6422, in his chronic. Vit. Hen. 8. 6423, 15. Cap. Of his funeral monuments. 6424, Pausanias in Laconicus lib 3. Edom de Achaicas lib 7. Cujas summe opes, evald in Clida fama. 6425, Exercit. F. Colic. 3, Sp 3. 6426, Act. 19, 28. 6427, Pontifex Romanus Prorsus inermis regibus terrae jura dat, ad regna evhit ad pacem cogit, e pecantes castigat, and Quod imperators Romani 40. Legionibus armati non efferent. 6428. Mirum quanta passus sit h2. Quomodo se submisit, ease facturum policitus, quorum hodieni privatus cadem partem faceret. 6429, Sigonius 9. Hist. Ital. 6430, Curio lib 4. Fox Martirol. 6431. Hierocles contends Apollonius to have been as great a prophet as Christ, whom Eusebius confutes. 6432, Munster Cosmic. L. 3. C. 37. Artifices ex officinis, erator e stiva, foemini e Colorado, and quasi numini quodam rapti, necius parentibus eti dominus recta adunt, and combustus demum ab herbipolensi episcopo, heresis evanuit. 6433, Nulla non provincia heresibus, atheismus, and plena. Nullus orbis angulus ab his belluis immunis. 6434. Lib 1. De nat. Deorum. He gave to man an upward gaze, commanding him to fix his eyes on heaven. 6435, Zanchius. 6436, Verg. 6, Ain. 6437. Superstitio ex ignorantia divinitatis immersit, ex vidiosa emulation et demonis elesibris, inconstans, timens, fluctuans, et cuise adicat nesciens, quem implorit, cuise committat, a daemon facile decepta. Lemnius, lib 3. C. 8. 6438, Seneca. 6439, Vide Baronium 3 Annalium ad annum 324. Vit. Constantine. 6440,
de rerum varietate, L3. C. 38. Parum vero distat sapientia virorum a puerilae, multo minus sinem et mulierum, cum metu et superstition et aliena stultitia et improbitate samplices agitantur. 6441, in all superstition wise men follow fools. Bacon's Essays. 6442. Peregrine, Hieros. Ca. 5. Totum scriptum confusum sine ordine vel color, absci sensu et ration ad rusticissimos, idem dedit, ridissimos, e prorsus agrestes, canalius errant discretionis, ut dijudicare passant. 6443, lib 1. Cap. 9, Valent. Hares. 9. 6444, Metaranus Li 8. Hist. Belg. 6445, see Doctor sum fecissent officium, e plebum fidei commissam rect instituisant de doctrini Christiani, capitib. Nec sacris scripturis interdixissant, de multis proculdubio rect sensissant. 6446, Curtius Li 4. 6447, see more in Chemnisius examen concil. Trident. De Purgatorio. 6448, Part 1. C. 16, Part 3. Cap. 18, E14. 6449, Austin. 6450. Curtius, Lib 8. 6451, Lampridius Vitae Aegis. Virgins vestals, e sacrum ignum Romi extinxit, e omnes ubique pro orbum terrae religionis, unum hoc studens uti solus Deus coloritur. 6452, Flagellatorum secta. Munster. Lib 3. Cosmog. Cap. 19. 6453, Votum coelibatus, Monacatus. 6454, Mater sanitatis, Clavis Cellarum, alla anime quae leaves pennas projicat, ut in sublime ferat, curris spiritus sancti, Baxilium fidei, porta paradisi, vita angelorum, and 6455, Castigo corpus meum. 6456. Mornicum. 6457, Lib 8. Cap. 10. De rerum varietate, admiration digna sunt quae per jejunium hoc modo contingant, somnia, superstitio, contemptus tormentorum, mortis desiderium obstinata opinio, insania, jejunium naturaliter preparat ad haec omnia. 6458, Epistae, 3. Ita attenuatus fut jejunio et vigilius, in tantum exciso corpora ut ossibus vix herbat, undu noct infantum vagitus, bellatus pecorum, mugidus bum, voces et ludibria demonum, and 6459, lib. De abstinentia, sobrietas et continentia mentem Deo conjungant. 6460, Ecstasis nihil est aliud quam gustus futuri beatitudinis. Erasmus Epist. Ad dorpium in quatodi absorbumer in Deum. 6461. Si religiosum nimis jejunia viteris observantum, audaciter melancholicum pronunciabis. Tract. 5, Cap. 5. 6462. Solitudo ipsa, mens agra laboribus anxious et jejuniais, tum temperatura cibis matata agrestibus, et humor melancholicus heremitis illusionum causa sunt. 6463, Solitudo est causa apparitionum. Nulli visionibus et hinc delirio magus obnoxiae sunt quam ca collegius et eremo vivant monaci, tales plurunc melancholici obi victim, solitudinum. 6464. Monaci sisi putnat profitar ex Deo, e ca solitarium agunt vitam, quum sit instincta demonum, e sic voluntar fatidici, a malo genio habent, quas putnata Deo, id sic enthusiasti. 6465. Sibylla, Pythiae et propheti ca divinare solent, omnes fanatici sunt melancholici.
64-66, exercit. C. 1. 64-67, de divination et magicis prestigious. 64-68, idem. 64-69, post. 15 die rum preces et jejunia, mirabiles videbat visions. 64-70, fall. 84, Vita Stephani, e folios 177. Post trium mentium inedium et langarem per 9 dies nihil cum dens aut bibens. 64-71, after contemplation in an ecstasy, so Hiram was whipped for reading Tully, see millions of examples in our annals. 6472. Bede, Gregory, Jacobus de Voragine, Lepomenus, Hieronymus, John Major de Vidius Patrum, and 6473, Fall, 199. Post abstinentia curas miris illusions demonum audivit. 6474, Fall, 155. Post seriam meditationem in vigila dici dominici visionum habuit de purgatorio. 6475, Dubi multos dies monent jejuni concilio sacerdotum auxilia invocans. 6476, in necrement. E cibus cadem glans errant, potus aqua, lectus sub divo, and 6477. John Everardus Britanno. Romanus lib edit. 1611 describes all the manner of it. 6478, various mappa componera rhizum vix poterat. 6479, pleno ridet Catfernius or. Hor. 6480, Alanus de Insulis. 6481, Cicero 1. De Finibus. 6482. In Micah comment. 6483, Gall. Hist. Lib 1. 6484, Lactantius. 6485, Jove, Saturday 15. 6486, comment in Micah. Ferae non possunt ut alorum meshes communis servator sit, nostrum gaudium, and meshes vel decem decis crucifixuri essent, ipsump deum siid fieri possit, una cum angelis edi creaturis omnibus, nec absteriter ob hoc facto etsi mil interna subienda forent. 6487, Lucret. 6488, Lucan. 6489, Ad Galat. Comment. Nomen odiosius meum quam ullus homicida aut fer. 6490, in comment. Micah. Addio incomprehensibilis eti aspera earum superbia, and 6491, Synagogue. Judaearum, ca 1. Inter earum intelligentissimos rabbinos nil praeter ignorant iam et incipientium grandem invenis, horrendum indurationem, eti obstinationem, and 6492, Great is Diana of the Ephesians, Act 15. 6493. Malant cum illis insaner, quam cum aliis bene sentire. 6494, Acosta, L. 5. 6495, O Egypti, religionis tui soli supersunt fabuli ec incredibles postris tues. 6496, Meditat. 19, De Coena Domin. 6497, Lib 1. De Trin. Cap. 2. Si Decepti Summus, and 6498, Vid Samsatis Isfacanis Objections in Monachum Milesium. 6499, Leg Haussmann. Muse Excenteratus. 6500, As True as Homer's Iliad, Ovid's Metamorphoses, Aesop's Fables. 6501, Dial. 52, De Oraculis. 6502. O sanctas gentes cabus haec nascunter in horto numina. Juven. Saturday 15. 6503, Prudentius. Having proceeded to deify leeks and onions, you, O Egypt,
worship such gods. 6504, Prefat. Ver. Hist. 6505, Tiguri. Folios 1494. 6506, Rosin, Antiquities Rom. L. 2. C. 1. Et Inceps. 6507, Lib de Divination et Magicis Prestigius in Mopso. 6508, Cosmo Pacho Interpret. Nihil aberis calicin aut figurarum varietate impeditus merum pulchritudinem marut, exultans et misericordia motus, cognatos amicos ca ad hoc morantur in terra tuitur, errantibus securit, and Deus hoc justit ut essent genii dii tutelars hominibus, bonos juvantes, males punientes, and 6509, Sacrorum Gent. Descript. Non bene maritos solemn, sed et tyrannos pro dies collant, ca genus humanum horrendum in modum portentosa emanitate devexerant, and Phodos meretrices, and 6510, cap 22. De ver. Rel. Deos finxerunt iram pote, ut infiantium puppa. 6511. Proem, lib contra, Philos. 6512, Livius, lib 1. Deus vobis in posturum propitius, Corites. 6513, Anth. Verger imag. Deorum. 6514. Mulieris candidos splendentes enissimine varioque laetentis gestamine, verno florens conamine, solemn sternentes. Andc. Apuleius, lib 11. De Asino Oreo. 6515, Magna Religione Quaeritur quae possit adultoria plura numerare minit. 6516, lib. De Sacrificiis, Fumo inhiantes. Eti muscarum in morum sanguinem exugentis circa maris effusum. 6517, Imagines Deorum lib sic inscript. 6518, De ver. Religion cap. 22, Indigni Caturam calcent, and 6519, Octaviano. 6520. Jupiter Tragitus, De Sacrificiis, eti passum alias. 6521, 666 Several kinds of sacrifices in Egypt Major reckons up, Tom. 2, Call. Of which read more in cap. 1. Of Laurentius Pignorius his Egypt characters, a cause of which Cenobia gives subsis. Lib 3. Cap. 1. 6522, Herod. Cleo. Immolavit lecta pecora ter mil delphis, una cum lectus fialis tribus. 6523, Superstitiosus Julianus innumeris sine parsononia pecudes mactavit. Ammianus 25. Boves all b. M. Caesari salutum, si2 viscerus perimus, lib 3. Romara observantissimi sunt ceremoniarum, bello praesertim. 6524, De Sacrificiis, Nuculum pro bona valetudine, Boves quatuor pro divitius, Centum toros pro sospite atrogi reditu, and 6525. De Sacris Jonti. Et Sacrific. Tyg. 1596. 6526, Enim vero si cas recensurit quae stulti mortals in festis, sacrificiis, dies adorandis, and quae voda facient, quid de iis statuant, and Haud Sion resuris, and 6527, Max Tyrius ser. 1. Crisis regum omnium stultissimus de labit consulit, alias de numero arenarum, dimension maris, and 6528, lib 4. 6529, Perigr. Hierosol. 6530, Silinus. 6531, Herodotus. 6532, Boterus Politics lib 2. Cap.
16. 6533, Plutarch vit. Crassi. 6534, they were of the Greek Church. 6535, lib 5. De gestis Scanderbegis. 6536, in templis Emania idolorum monstra conspicentur, marmorea, lignia, ludia, and Riccius. 6537, deum enimplicer non est opus, quia non nocet. Sed daemonem sacrifices placent, and 6538, fair. Cortesius. 6539, M. Polus. Laud. Vertimanus Navig. Lib 6. Cap. 9, P. Martyr. Ocean, December. 6540, Propertius lib 3. Eleg. 12. There is a contest amongst the living wives as to which shall follow the husband, and not be allowed to die for him is accounted a disgrace. 6541, Matthias Amico. 6542, Epist Jesuit. Anno 1549, Azaverto id Socius. Idemque Riccius expedit. Ad sines L. 1. Per totum jejunators apud eos toto die carnibus abstinent iti piscibus ob religionem, nocti die idola colentis, nusquam ingredientes. 6543, ad immortalitatem mort aspirant summi magistrates, and iti multi mortals hac insania, iti prepostero immortalitatis studio laborant, iti misere perunt, rex ipsi clam venenum hosisset, nisi a servo fuisit detentus. 6544, Cantillon in lib 10. Bonini de Republican Folios 111. 6545. Quin ipsius diaboli ut nequitium referant. 6546, lib de superstit. 6547, hominibus vitas finis mors, non autem superstitionis, profert haec soas terminos ultra vitae finem. 6548, Buxtorphia Synagogue. Judd. C. 4. Inter precandum nemo pediculos addingat, vel pulisum, aut per gutter inferius ventum imitis, and IDC 5. Et. Seek. Cap. 36. 6549, Illic omnia animalia, Pisces, Aves, quos deus unquam crevit mactabunter, e vinum generosum, and 6550. Cujus lapsus sedri altissimi 300 dejecti sunt, quamque e lapsu ovum fuerat confractum, pagi 160 in submersi, et alluvion inundati. 6551, every king of the world shall send him one of his daughters to be his wife, because it is written, P.S. XLV. 10. King's daughters shall attend on him, and 6552, quum quadringentis ad hoc milieribus ab imperator Leo hic abessit, tam fortiter rugibat, ut muliers Romani abordirant omnes, mutique, and 6553, Stratius Sicagna omnif. Mag lib 1. C. 1. Put ita multa recenset ex Alcarano, de Scylla, Stellus, Angelus, Loniceris c. 21, 22. L. 1. 6554, Quinquis in die orare terci tenenter ad meridium. Breton-Bacchius cap. 5. 6555. In qualibet anno mensum integrum jejunant in tertiu, nec commodendis nec bibentis, and 6556, nullis unquam multi per totem etatem carnibus vescunter. Leo Afer. 6557, Loniceris 2. 1, cap. 17, 18. 6558, Gotardus Arthus ca 33. Hist. Orient. Indii. Opinio est expiatorium esse gangem, nec mundum ab omni peccato nec salvum fieri passi, ca non hoc flumine esse abluit, quam obi causam ex tota India, and 6559,
quia nil volunt dienceps videre. 6560, nullum esse conflictandi finem facit. 6561. Ut in alicum angulum esse recipiret, any reus fieret aegis delicti quod ipsi erat ad maturus. 6562, Gregor. Hom. 6563, bound to the dictates of no master. 6564, Epist 190. 6565, Orat. 8. Ut vertigini correptus bidenter omnia moveri, omnia iis falsa sunt, cum error in ipsorum cerebro sit. 6566, residential novas affectant et inutiles, falsa veris preferunt. 2. Quod temeritas effudierit, id superbia post modum tuebiter et contumatii, and 6567, see more in Vincent. Lyrin. 6568, Australian de Hares. Usus mulierum indifferens. 6569, quod ante peccavit Adam, nudus erat. 6570, alii nudis pedibus semper ambulant. 6571. Insana feritate sibi non parcent nam per morts varios precipitiorum aquarum et ignium. Cypsos necant, etian istum furorem alios cogunt, mortem minantes ni facient. 6572, Elench. Haret. Ob orb condito. 6573, Nubergensis. Lib cap. 19. 6574. Jovian. Pont. Ant dial. 6575. Cum per paganos nomen aegis persequi non poterat, sub specie religionis fraudulentur subverter disponbat. 6576, that ricta professo against Christians, e Palestinam deum, ut Socrates lib 3, cap. 19. Scripturam nugis plenum, and Vide Cyrillum in Julianum, originem in Celsum, and 6577, one image had one gown worth 400 crowns and more. 6578, as at Our Lady's Church at Bergamo in Italy. 6579, Lucilius lib 1. Cap. 22, De Falsa Religion. 6580, n. 441. 6581, Hospinian Osiander. An haec propositio Deus sit cucurbita vel scarabaeus, sit ec possibilis ac Deus id homo. An possit respectum producere sine fundamento et termino. An levius sit hominum jugular quam die dominico calcium consuere. 6582, The Doctor. Christian. 6583, Daniel. 6584, whilst these fools avoid one vice they run into another of an opposite character. 6585, Agrip. EP 29. 6586, Alex. Gagwin. 22, Discipulus Acitus mirum in modum populum decepit. 6587, Gichard. Descrip. Belgium com plures habuit a seclas abistem honoratus. 6588, Hen. Nicholas at Leiden 1580. Such a one. 6589, see Camden's Annals F.O. 242, ED 285. 6590, Arius his bowels burst, Montanus hanged himself, and Udo de Stellis, his disciples, ardir podius quam ad vitam corrigi malurunt, tanta vis in fixi semel erroris, they died blaspheming. Nubrigensis c. 9. Lib 1. J 7. 23, Amos. V. 5. 6591, 5. Cap. 6592, Poplanerius Lerius Prief. Hist. Rich. Dinoth. 6593, Adverse. Gerites lib 1. Postquam in mundo Christiana gens copit, terrorum orbum Paris,
edi multis malis effectum esse genus humanum vitimus. 6594. Quod nec heim, nec estate tanta imbrium copia, nec frigibus torrendis solita flagrantia, nec vernali temperi sata tam lata sint, nec arboreus boetibus autumni foecundi, minus de montibus marmor ornator, minus orum, and 6595. Solitus erat oblector se fidibus, e voci musica canentium, sed hoc omni sublatum Sibylli cugistum interventu, and in quicquid erat instrumentum symphonia corum, ora gemisca grigio oper distinctorum comminuit, et enignum ingessit, and 6596, ab id genus observationculas vitimus homines misera fligi, et denique mori, et sibi ipsis Christianos viteri cum revera sint Judaei. 6597. Ita in corpora nostra fortunas decretis sui saviat ut param ob fuerat nisi Deus Lutherum virum perpetua memoria dignissimum excitisset, quin nobis fano mox communi cum gementis sibo utendum fuisit. 6598. The Gentiles in India will eat no sensible creatures, or aught that hath blood in it. 6599, Vandormilius de Occupio. Cap. 27. 6600, some explode all human authors, arts, and sciences, poets, histories, and so precise, their zeal overruns their wits, and so stupid, they oppose all human learning, because they are ignorant themselves and illiterate, nothing must be read but scriptures, but these men deserve to be pitied, rather than confuted. Others are so strict they will admit of no honest game and pleasure, no dancing, singing, other plays, recreations and games, hawking, hunting, cockfighting, bear-baiting, and because to see one beast kill another is the fruit of our rebellion against God, and 6601, nuda ac tremabunda cruentis irrepit genibus si candida jusredino. Juvenalis. Sect. 6. 6602, Munster Cosmic. Lib 3. Cap. 444. Incidit in cloacum, unde esse non possit eximere, implorat opum sociorum, sed illi negant, and 6603, De Benefic. 7, 2. 6604, Numen venerare praesertim quat civitas collet. 6605, Octavio Dial. 6606, Annal. Tom. 3, ad annum 324. 1. 6607, Ovid. Saturn is dead, his laws died with him, now that Jupiter rules the world, let us obey his laws. 6608, in Epist. Sim. 6609. Quia Deus immensum quid dam est, et infinitum cujus natura perfect cognosci non potest, equum ergo est, ut diversa ration collator prout quis galliquid de Deo percipit aut intelligit. 6610, Campanella Calcaginus, and others. 6611. Eterni beatitudinis consorts for, ca Sanct Innocenturc hanc vitam traduxerant, quam cunc illi religionum secudi sunt. 6612, Comment. In C. Tim. 6. Ver. 20, et 21. Severitate cum agendum, et non alliter. 6613. Quod silentium hereticis indixerit. 6614, Igni et fust podius agendum cum hereticis quam cum disputationibus, os alia locans, and 6615, Prefat. Hist. 6616, Quidem conquestus est mihi de hoc morbo, et deprecatus est ut ego illum curarum. Ego qui sivi ab eo quid senteret, respondit, semper imaginer et cogito de Deo et angelis, and edi ita demersis sum hac imagination, ut nec idem nec dormiam, nec negotius, and ego curavi medicine et persuasion, hae sic plures alios. 6617.
De anima, c. de humoribus. 6618, Juvenal. That there are many ghosts and subterranean realms, and a boat pole, and black frogs in the Stygian Gulf, and that so many thousands pass over in one boat, not even boys believe, unless those not as yet washed for money. 6619, lib 5. Gal. Hist, quam plurimi reperti sunt cat tot pericula subuns iridebant, eque defied, religioni, and dispent, ludibrio habebant, nihil earum admittance to futura vita. 6620, 50,000 atheists at this day in Paris, Mercenas thinks. 6621. Eat, drink, be merry, there is no more pleasure after death. 6622, Hor, L. 2. Od. 13, one day succeeds another, and new moons hasten to their wane. 6623, Luke 17. 6624, Wisd. 2, 2. 6625, Ver. 6, 7, 8. 6626, Catullus. 6627, Perovi 7. 8. 6628, time glides away, and we grow old by years insensibly accumulating. 6629, Lib 1. 6630, M. Montaigne. Lib 1. Cap. 4. 6631, Orat. Cant his pan. Any proximo decennio deum adorant, and 6632. Ptolemy se exhibit, ut nec in Christum, nec Mahometan crederet, unde effectum ut promissa nisi quadranis in sum commodum sidrent minimi serveret, nec ullo salir peccatum staturet, ut sui desiderius satisfaceret. 6633, Lib de More. Germ. 6634. Or Breslau. 6635, usque adio insanus, ut nec inferos, nec superos esse dicat, animas cum corporibus inturior credat, and 6636, Europe decer. Cap. 24. 6637, Frat res Abri America par. 6. Librum of Vincenzo Monaco datum abgessit, nihil esse vidir ibi hujusmodi dicens rogansk unde haec siret, quum decilla et tartaro conteneri ibi diceret. 6638, non minus high furent quam Hercules, ca conjugum et liberos interficit. Habet haec itis plura hujusmodi portentosa monstra. 6639, De Orbis Con. Lib 1. Cap. 7. 6640, non Romani sine Deo vestro regnat e fruunter orb toto, e vos id Deos vestros captivos tenent, and Minucius Octaviano. 6641, comment. Ingen sin copiosus in hoc subjecto. 6642, ecce pars vestrum et major et melior algit, fame laborat, e deus patiter, dissimulat, non vult, non potest opicellari sui, e vel invalidus vel iniquus est Sicilius in minute. Dum rapient mala fata bonos, ignicite faso, solicitor nullos esse putar deos. Ovid. Vidi ego dies fridos, multos decipi. Plautus Casina Act. 2, Sen. 5. 6643, Martial. L. 4. Epic. 21. 6644, Ser 30. In 5. Cap. Ad Fs. Hic fractii est pedibus, alter furit, alias ad extremum senectum progressus omnem vitam paupertate paragit, al morbis gravissimis, sunt haec providentia opera. Hic certus, al mutus, and 6645, O. Jupiter, do you hear those things? Collecting many such facts, they weave a tissue of reproaches against God's providence. 6646, Omnia contingenter fieri volunt.
Melanchthon in Preceptum Primum. 6647, Dial. 1, Lib 4. De Admir. Nat. Arcanes. 6648. Anima mea sit cum animis philosophorum. 6649, Deum unum multis design ant nominibus, and 6650, non intelligus te quum haec dices, negare te ipsum nomen Dei, quid enim est aliud natura quam Deus? And tot habet appellations quot munera. 6651. Austin. 6652, Principio Femur. 6653. In cities, kings, religions, and in individual men, these things are true and obvious, as Aristotle appears to imply, and daily experience teaches to the reader of history, for what was more sacred and illustrious, by Gentile law, than Jupiter? What now more vile and execrable? In this way celestial objects suggest religions for worldly motives, and when the influx ceases, so does the law, and 6654. And again a great Achilles shall be sent against Troy, religions and their ceremonies shall be born again, however affairs relapse into the same track, there is nothing now that was not formerly and will not be again, and 6655, Benignus Dial. 52. De Oraculis. 6656, Veri homines effecti, alii de judicium ad tam pi exilium, alii ad naturam referebant, nec ab indignation Dei, sed humanis causis, and 12, Natural, Quast. 33, 39. 6657, Jove, Saturday 13. There are those who ascribe everything to chance, and believe that the world is made without a director, nature influencing the vicissitudes, and 6658, Epist ad C. Caesar. Romani olim putabant fortunam regna et imperia dare, credibant antia mortals fortunam solum obsiti honores largiri, et duibus de causis, primum quod indignus quisque dives honoratus, potens, alterum, vix quisquam perpetuo bonus iis frui vices. Postea prudentures didicere fortunam suam quemque fingir. 6659, 10 de legib. Alii negant esse deos, alii deos non curari residential humanis, alii utrate concedent. 6660, lib 8. Ad Mathern. 6661, Origen. Contra Celsum. L. 3. Hos immerito nobiscum conferi fuse declaret. 6662, Crucifixum Deum ignominios Lucianus vita peregrine. Christum vocat. 6663, de ira, 16. 34, Iratus Scylla quod obstreperit, ad pugnam vocans juvum, quanta dementia. Putavit sibi nocera non posse, etse nocera temen Jovi posse. 6664, lib 1. 1. 6665, idem status post mortem, ac fut antiquam nascerimer, e Seneca. Idem erit post me quat ante me fut. 6666. Lucerni idem conditio quum extinguiter, ac fut antiquam excenderiter, ida id homines. 6667, Desert, cum nunc cider. 6668, Campanella, Cap. 18, Atheism, Triumphat. 6669, Comment. In Gen Cap. 7. 6670. So that a man may meet an atheist as soon in his study as in the street. 6671, Simonis Religio inserto auctor Cracovii edit. 1588, Conclusio Libri est, editac, Bib, Lud, and Jam Deus Figmentum est. 6672, Lib de Immortal. Anime. 6673. Pag. 645, n. 1238, ad finem Henrici tertii. Idem Pisterius, Pag. 743,
incomplete. Sua. 6674, verb. They place fear, fate, and the sound of craving Acheron under their feet. 6675, Rom 12. 2. 6676. Omnis Aristippum decut color, e status, ed res. 6677, Sol. 13, 1. 6678, Guicciardini. 6679, Erasmus. 6680, Hiram. 6681, Senec. Consul. Ad Polyp. Ca 21. 6682, Disput. 4. Philosophiae Adver. Atheos. Venetius 1627, Quarto. 6683, edit. Romi, folios 1631. 6684, Abernethy, c. 24. Of his Physic of the Soul. 6685, Omissa spe victoriae in destinatum mortem conspirant, tantusque ardor singulos sepit, uti victors se puterant si non annulti morerenter. Justin. L. 20. 6686, Method. Hist. Cap. 5. 6687, Hostia bier valenti iter minimi intercindas, and 6688, Poster volum. 6689, Super preceptum primum de religion e partibus aegis. Non locer de omni desperation, sed tantum de ea qua desperare solent homines de Deo. Opponiter spe, ed est peccatum gravissimum, and 6690, lib 5. Lit. 21, De Regis Institute. Omnium perturbationum deterrima. 6691, Reprobi usque ad finem pertinacitor persistent. Zanchius. 6692, Vidium ab infidelitate prophescissens. 6693. Abernethy. 6694, 1 Sam 2. 16. 6695, Sol. 38, Ver. 9, 14. 6696, Emissent se mali genii, Lem. Lib 1. Cap. 16. 6697, Cases of Conscience, L. 1. 16. 6698, Tract. Melon. Cap. 33 34. 6699, Cap 3. De mentis alien. Deo minus se curi esse, nec ad salutum predestinatos esse. Ad desperationem sep ducit haec melancholia, ed est frequentissima obi suppliciae metam aeternum judicium, mirror et metus in desperationem plurumque desinant. 6700, comment. In 1. Cap. Gen Arctic. 3. Quia impii florent boni apremunter, and alias ex consideration hujus Syria desperabundis. 6701, lib 20. C. 17. 6702, damnatam se putavit, e quatuor mensis gehenni ponam sentire. 6703, 1566. Ob triticum diusius servatum conscientia stimulis agitator, and 6704, Tom. 2, c. 27. Number 282. Conversatio cum scrupulosis, Vigilii, Jejunio. 6705. Solitarios edi superstitiosos plurumque exagitat conscientia, non mercators, lenons, copones, fenerator, and largerem hae nacti sunt conscientiam. Juvens plurumque conscientiam negligant, senes autumn, and 6706, anon sentis sulphur inquit. 6707, desperabundis misere periit. 6708, in 17. Johannes.
Non posse se crescent, ediex carnificant in tantum, ut non param absent insania. Nec tamen aliat hac mentis anxietate officient, quam ut diabolo potestatem facient ipsos per desperationem ad infernos progescendi. 6709, Drexelius Nicet. Lib 2. Cap. 11. Eternity, that word, that tremendous word, more threatening than thunders and the artillery of heaven, eternity, that word, without end or origin. No torments affright us which are limited to years, eternity, eternity, occupies and inflames the heart, this it is that daily augments our sufferings, and multiplies our heartburnings 100-fold. 6710, Ecclesiast. 1, 1. Haud scio and magus descrimen ab his cablandiunter, and ab his cateritant, ingens utrinc periculum, alii ad securitatem ducant, alii afflictionem magnitudine mentem absorbent, et in desperationem trahunt. 6711, Burn. Sup. 16, Cant. 1. Alterum sine altero profere non expedit, recordatio solius juditii in desperationem precipitat, eti misericordies, valax ostentatio pessimum generat securitatem. 6712, in Luke. Hom. 103. Exigunt ab aliis charitatem, beneficentiam, cum ipsi nil spectent praeter libidinem, invidium, avaricium. 6713, Leo Decimus. 6714. Deo futuro judicio, de damnation horrendum crepunt, ea maris elas potations in or semper habent, ut multos in desperationem cogant. 6715, Euripides. O wretched Orestes, what malady consumes you? 6716. Conscience, for I am conscious of evil. 6717, Pierius. 6718, Gen 4. 6719, 9 causes musculus makes. 6720, Plutarch. 6721. Aelios misere castigat plena scrupulus conscientia, notum in serpo quaerunt, id ubi nulla causa subist, misericordii divini diffidens, esse oreo destinant. 6722, Coelius, Lib 6. 6723, Juvenal. Night and day they carry their witnesses in the breast. 6724, Lucian. De dea Syria. Si ad stiteris, te aspicit, si transes, visu te sequitur. 6725. Prima haec est ultio, quod esse judis nemo nocens absolvitur, improba quambis gratia fallacis praetoris vicerit urnum. Juvenal. 6726, cas unquam vidit averum ringi, dum lucrum adeist, adulterum dum potator voto, lugere in perpetrando salir. Voluptate summus ebrii, proind non sentimus, and 6727, Buchanan, Lib 6. History Scott. 6728, Animus conscientia celeris inquietus, nullum admisit gaudium, sed semper vexatus noctu et interdiu per somnum visis horror plenus putrima factus, and 6729, De Bello Nepal. 6730, Thyrans de Locis Infestis, Part 1, Cap. 2, Nero's mother was still in his eyes. 6731, Saul. 44, 1. 6732, and Nemesis pursues and notices the steps of men, lest you commit any evil. 6733. Regina causarum et arbitra rerum, nunc erectus services opprimit, and 6734, Alex. Gaginus cattle. Reg. Pol. 6735, Cosmic. Munster, et Magda. 6736, Plinius, Cap. 10, L. 35. Consumptus affectibus, Agamemnones capit velevit, ut omnes quem passant, maxima mororum in virginis pater cogiterant.
6737, cap 15. In 9. Races. 6738, Juv, Saturday 13. 6739, Mentem eripit timor hic. Vultum, totunc corporis habitum immutat, etium in delicius, in tripudius, in symposius, in amplexu conjugus carnificinum exercit, lib 4. Cap. 21. 6740. Non sinit conscientia tales homines recta verba profere, aut rectis quenquam oculis aspicere, ob omni hominem coitu eos dem exterminate, eti dormientes per terra facit. Philost. Lib 1. De Vita Apolloniae. 6741, Eusebius, Nicephorus Eccles. Hist. Lib. 4, c. 17. 6742, Seneca, Lib 18. Epist. 106, Conscientia aliata gira non patitor, perturbatam vitam agunt, nunquam vacant, and 6743, Artic. 3, ca. 1. Folios 230. Quod horrendum dictu, desperabundus quidem me present cum ad patient I am horteriter, and 6744, Lib 1. Obser. Cap. 3. 6745, Ad maledicendum Deo. 6746, Goulart. 6747. Dum haec scribo, implorat opum me monacha, in reliquis sena, id judicio recta, per 5. Annos melancholica, damnatum se dicit, conscientius de multis oppressa, and 6748, alios concurrentes audivi se ex damnatorum numero. Deo non esse curi alia que infinita quae profere non audibant, vel abhorbant. 6749, Musculus, Patricius, ad vim sibi inferendum cogit homines. 6750, De mentis alienat. Observe. Lib 1. 6751, Uxor mercatoris geo vexationibus tentata, and 6752. Abernethy. 6753, Busbequius. 6754, John Major Vitus Patrum, quidem negavit Christum, per cheirographum post restitutus. 6755, Trincavelius lib 3. 6756, my brother, George Burton, M. James Whitehall, rector of Checkley, in Staffordshire, my quondam chamber fellow, and late fellow student in Christ Church, Oxon. 6757. Scio quam vana sit et inefficax humanorum verborum penis afflictos consolatio, nisi verbum de audiator, a quo vita, refrigeratio, solatium, poenitentia. 6758, Antid. Adversus desperationum. 6759, Tom. 2, c. 27. Number 282. 6760. Avertio cogitationis a re scrupulosa, contraventio scrupulorum. 6761, Magnam injuriam Deo facit cadifidit de aegis misericordia. 6762, Benitus invicti non vincitor, infinity misericordia non finiter. 6763, Hom. 3. De poenitentia, tua cadem malitia mensurum habit. De autem misericordia mensurum non habit. Tua malitia circumscripta est, and Pelagus etsi magna mensurum habit, de autem, and 6764, non ut decidiors vos faciam, sed ut alacriors red dam. 6765. Pro peccatus veniam poscere, eti mala de novo iterare. 6766, C bis, si ter, si centis millis, totis poenitentiam age. 6767. Conscientia mea merut damnationem, poenitentia non sufficit ad satisfactionem, sed tua misericordia superat omnem offensionem.
67-68, multo efficacia Christi mors in bonum, quam peccata nostra in malum. Christus potentior ad salvandum, quam demon ad perdendum. 67-69, Peritus medicus potest omnes infirmitate sanar, si misericors, vult. 6770. Omnipotenti medico nullus languor insanabilis occurrit, tu tantum docere te sign, manum aegis any repel, navit quid agit, non tantum delectoris cum fovit, sed tollers quum sicat. 6771, Chris. Hom. 3, deponit. 6772. Spes salutis per quam peccatoris salvanter, Deus ad misericordiam provocator. Isidore. Omnia legata tu solvis, contrita senas, confusa lucidas, desperata animus. 6773, Chris. Hom 5. Non fornicatorum abnuit, non ebrium avertit, non superbum repellit, non aversator idolatram, non adulterum, sed omnes suscipit, omnibus communicat. 6774, Chris. Hom. 5. 6775. Caterpibus Cantilinis aliquando inquinavit os, divinis hymnis animum purgabit. 6776, Hom. 5. Introivit hic cas accipiter, columba exit, introivit lupus, ovis egredator, and 6777. Omnes langers sanit, casus visum, claudus gressum, gratium confert, and 6778, Seneca. He who repents of his sins is well nigh innocent. 6779, Delectator Deus conversion peccatoris, omni tempus vitae conversioni deputator. Pro presentibus habenter tam praeterita quam futura. 6780, Austin. Semper poenitentia portus apertus est any desperimus. 6781, Quicquid fesseris, quantum cunc peccaveris, ad hoc in vita ies, unde te omnino si sanar te nollit Deus, offeret. Percendo clamat ut redias, and 6782, Matt 6. 23. 6783, Rev 21. 6. 6784, Abernethy, Perkins. 6785, Non est poenitentia, sed de misericordia annexa. 6786. Caecilius Minutio, omnia ista figmenta mala sinae religionis, eti inepta solatia apotis inventa, vela baliis obi commodum, superstitiosa mysteria, and 6787, these temptations and objections are well answered in John Downham's Christian Warfare. 6788, Seneca. 6789, Licinus lies in a marble tomb, but Cato in a mean one. Pomponius has none, who can think therefore that there are gods. 6790, vid. Campanella Cap. 6, Atheus. Triumphal, EC, 2. Ad argumentum 12. Ubi plura. Si Deus bonus unde colum, and 6791, Lucan. It can't be true that just Jove reigns. 6792, Perkins. 6793, Hemingius. Nemo peccat in spiritum sanctum nisi cafinaliter et voluntari renunciat Christum, iumc eti aegis verbum extreme contemnit, sine qua nulla salis, a quo peccato liberat nos Dominus Jesus Christus. Amen. 6794, Abernethy. 6795. See whole books of these arguments. 6796, Lib 3. Folios 122. Prejudicata opinio, invida, maligna, eti apta ad impellendos animos in desperationem. 6797, see the antidote in Chamier's Tom. 3, Lib 7. Downham's Christian Warfare, and 6798.
Potentior est Deo diabolus et mundi princeps, et in multitudine hominum sita est majestas. 6799, homicidica non subvenit quum potest, hoc de Deo sine salir cogitari non potest, ut pot quum quat vult licet. Boni natura communicari. Bonus Deus, quomodo misericordii, pater, and 6800, vide Cyrillum lib 4. Adversus Julianum, ca paterimus illi gratias agira ca nobis non misit mosen et prophetes, e contempsit boni amamarum nostrarum. 6801. Venia danda est iis ca non audient obi ignoratum. Non est tam iniquus judex Deus, ut quenquam indicia causa damar velit. Tu solemn damnanter, ca oblatum Christi gratiam regitient. 6802, Busbequius Lonicerus, Turf Hist. 2. 1L, 2. 6803, Olim. Alex. 6804, Paulus Jovius Elog. Vir. Illust. 6805, non homines sed et ipsi demens aliquando servandi. 6806, vid Pelsii harmoniae art. 22, page 2. 6807, Epist Erasmi de Utilitate Colloquier. Ad lectorum. Let whoever wishes dispute, I think the laws of our forefathers should be received with reverence, and religiously observed, as coming from God, neither is it safe or pious to conceive, or contrive, an injurious suspicion of the public authority. And should any tyranny, likely to drive men into the commission of wickedness, exist, it is better to endure it than to resist it by sedition. 6808, Vastata conscientia sequitur sensus ire divini. Hemingius, Fremitus cordis, ingens anime cruciatus, and 6809, Austin. 6810, not from pleasures to pleasures. 6811, Super Sol. Li, converter ad liberandum eum, quia conversus est ad peccatum sum puniendum. 6812. Antica solitae sunt hanc herbam ponera in coimitarius idioquat, and 6813, non desunt nostra etate sacrificuli, catale quid attentant, sed a cacademon erisi pudorus affecti sunt et re infecta abicrunt. 6814, done into English by W. B. 1613. 6815, Tom. 2, Cap. 27, number 282. Let him avert his thoughts from the painful object. 6816, Navarus. 6817, is, L. 4.